we were a little bit quick. So we were already on stage, but we were dying to speak with you. That's why. So yeah, we are very happy to be with you today. Um, Today we're gonna have basically two main parts because business is like a human body. In order to be able to walk, you need two legs, and in business you need two things. ค่ะก็คุณเดวิดก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะแล้วก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มีส่วนมาบรรยายในวันนี้นะคะพูดถึงวันนี้ก็คือจะมีสองส่วนหลักๆนะคะอย่างในเรื่องของธุรกิจเนี่ยก็คุณเดวิดเปรียบว่าเหมือนกับร่างกายของมนุษย์นะคะร่างกายของคนเราก็อย่างร่างกายเนี่ยก็จำเป็นต้องมีขาสองขานะคะธุรกิจก็จำเป็นต้องมีสองสิ่งนะคะ Yeah, to be successful in business nowadays, you need, of course, the product. We are product lovers. We are product designers. We are all here product manufacturers. We all love products, and buyers and customers need products. ค่ะและความสำเร็จเนี่ยนะคะก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่สำคัญเลยก็คือผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งพวกเราทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ประกอบการนะคะดีไซเนอร์ผู้ผลิตนะคะและอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ซื้อนะคะซึ่งจะซื้อผลิตภัณฑ์ของเรา But nowadays things are changing also quite quickly, and nowadays the product by itself is not good enough anymore. I mean, before you had the right product, okay, you could make business straight away. Nowadays, you need something else. You need the product, but you need something else. ค่ะคือปัจจุบันนี้หลายสิ่งก็เปลี่ยนไปนะคะโลกเราก็เปลี่ยนไปเยอะนะผลิตภัณฑ์หลายอย่างเนี่ยจริงๆก็คือดีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่ยังขาดหายไปนะคะคือยังต้องการการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอยู่นะคะ And this something else is named communication. It's named branding. It's named storytelling. สิ่งสำคัญเหล่านั้นที่จะมาช่วยเติมเต็มตรงนี้นะคะก็คือเรื่องของการสื่อสารนะคะ communication นะคะการสื่อสารในตัวผลิตภัณฑ์ branding นะคะเป็นส่วนที่2แล้วส่วนสุดท้ายก็คือ storytelling ก็คือการเล่าเรื่องราวนะคะที่เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์นะคะ Even if you are not, and the purpose of today is not to speak to the new Van Cleef or the new Thai Cartier. I hope in this room there is already one Cartier and one Van Cleef, but my objective is not to help Cartier or Van Cleef. My objective is to help Thai companies to sell their products. So even if you are only a factory, even if you are not a brand, you need to sell yourself with your know-how, with your specific expertise. You need to work on storytelling. ค่ะคือวันนี้ไม่ได้เป็นที่โด่งดังแล้วนะคะซึ่งหลายท่านก็คงรู้จักกันอยู่แต่สิ่งที่เขาต้องการวันนี้ก็คือจะมาช่วยพวกเราที่เป็นผู้ประกอบการหรือเป็นดีไซเนอร์หรือเป็นผู้ผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยนะคะช่วยกันขายตัวเองในที่นี้หมายความว่าขายโน้ตฮาวที่เรามีอยู่แล้วขายความเชี่ยวชาญที่เรามีอยู่แล้วนะคะรวมถึงการขายเรื่องราวที่เรากำลังจะต้องสร้างขึ้นมาด้วยนะคะ That's the reason why I was saying that business nowadays is like the human body. You need product and you need storytelling and communication, and that's why today we're gonna try to cover both areas. ค่ะนั่นก็หมายถึงว่าอย่างที่อธิบายไปตอนแรกคือธุรกิจก็เปรียบเสมือนร่างกายมนุษย์นะคะก็จำเป็นที่เราต้องการหลายส่วนเข้ามาประกอบกันให้ร่างกายสมบูรณ์ธุรกิจก็เช่นกันอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นส่วนประกอบก็คือผลิตภัณฑ์ที่ดีอยู่แล้วหรือว่าต้องมีstorytelling มีเรื่องราวที่จะสร้างขึ้นมานะคะมีคุณภาพสินค้ามันจะต้องไปด้วยกันนะคะ But first, I'd like to introduce myself and my company for 2 minutes. So I'm gonna play a short movie that will explain you who we are. ค่ะตอนนี้ก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองโดยผ่านคลิป2 นาทีนี้นะคะว่าเขาคือใคร Audio Jungle.
right, so to make a long, we have this free expertise. We are designers, so we design products for the jewels industry, for the fashion industry, for the interior industry, for lifestyle in general. So that's our first expertise. ค่ะผลิตสิ่งที่เป็นความเชี่ยวชาญนะคะของบริษัทคารินก็คือที่อยู่ในปารีสเนี่ยนะคะก็คือดีไซน์นะ product ต่างๆนะคะเพื่อธุรกิจในด้านเกี่ยวกับการออกแบบทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นจิวเวลรี่นะแฟชั่นนะคะหรือว่าสินค้าไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะที่จะขายในตลาดในฝรั่งเศสนะคะ We have also, of course, communication. So I think we are among the only ones, if not the only one, agency in Europe to work on both product design and communication. แต่ว่าบริษัทนี้ก็คือไม่ใช่บริษัทเดียวในยุโรปนะคะแต่ว่าเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องของทำงานเกี่ยวกับ product design แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารตัวผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ And of course also marketing. Marketing for us means the study of the market, whether it's B2B or B2C, in order to understand what buyers need or what the end user, you and me, when we go shopping, what do we need, what are our expectations today, tomorrow, and 5 years up to 10 years ahead. For us, our business, fashion business, creativity business, is very much customer driven. You design a product for a customer. สิ่งสำคัญก็คือที่บริษัทดูแลนะคะแน่นอนว่าเรื่อง marketing ก็เกี่ยวด้วยนะคะคือการเกี่ยวกับการศึกษาการตลาดนะคะไม่ว่าจะเป็น B2B B2C นะคะซึ่งก็จะดูเทรนด์ของตลาดโลกนะคะว่าผลิตลูกค้าเนี่ยต้องการผลิตภัณฑ์ในลักษณะไหนนะคะต้องการอะไรนะคะจะต้องดูในหลายๆทิศทางหลายๆมิตินะคะอยากให้มีสินค้าแบบไหนออกมาสินค้าไหนตอบโจทย์กับลูกค้าได้มากกว่ากันอะไรเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นบิสเนสหรือว่าครีเอทีฟบิสเนสก็ตามนะคะ And that's something very difficult to achieve in Thailand, especially for small companies, to understand the new markets, to understand the overseas markets, and the key style codes, the key design features, which are different from the Thai domestic market or even the ASEAN or Asian market in general. That's something very important to understand and quite difficult to achieve. ค่ะซึ่งสิ่งสำคัญที่ค่อนข้างจะยากหน่อยสำหรับคนไทยนะคะที่ผู้ประกอบการชาวไทยจะเข้าใจได้ถึงก็คือเรื่องของตลาดใหม่นะคะที่เรากำลังมองไปก็คือตลาดของยุโรปนั่นเองนะคะหรือว่าเข้าใจในเรื่องของกุญแจสำคัญนะคะหรือว่ากลยุทธ์นะคะที่จะเกี่ยวกับเรื่องของการดีไซน์การสร้างผลิตภัณฑ์ออกมาซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันนะคะระหว่างตลาดใหม่ในยุโรปนะคะซึ่งจะต่างกับตลาดที่เป็นโดเมสติกคือภายในบ้านเราตลาดไทยหรือว่าแม้กระทั่งในภูมิภาคเอเชียนะความต้องการของลูกค้าต่างกัน So I am, as it was mentioned earlier on, sales director for Asia Pacific region for Carlin. Yes, it's me. คุณเดวิดนะก็เป็นผู้อำนวยการที่ดูแลเกี่ยวกับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตรงนี้นะคะ I'm almost Asian and a little bit Thai because altogether I spend time flies away, but I spent almost 20 years in my life in Asia already, in my short life. 20 ปีที่ในเอเชียนะคะคุณเดวิดใช้เวลาผ่านไปรวดเร็วมากขณะนี้ก็เกือบ20 ปีแล้วนะคะที่ดูแลภูมิภาคนี้ Hong Kong, China, and for the past 10 years I've been living in the most beautiful country in the world, I don't know, but in Asia for sure, Thailand. ก่อนหน้านี้ก็ดูแลที่ฮ่องกงนะคะจีนนะคะแต่ว่าช่วง10 ปีให้หลังนี่คุณเดวิดก็มาดูแลในประเทศไทยนะคะตอนนี้ผมไม่เป็นฝรั่งนะครับผมเป็นลูกครึ่งแล้วผมไม่เป็นคนไทยแต่โอเคผมกำลังเรียนนะครับ แล้วก็ส่งใจเรียนด้วย ตอนนี้ลูกครึ่งแล้วนะคะ เป็นคนไทยครึ่งหนึ่งแล้ว Alright, so let's start with the first presentation.
Yeah, sorry. Just for your information, we had also the chance to be involved in several projects with DITP recently, especially on Jewels. We have worked in 2014 and 2015 on a few projects for Thai silver jewelry with Thai manufacturers, with 25 companies each season, and we have exhibited a few times in Bangkok Gems Fair through the fashion gallery pavilion. ค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะเป็นข้อให้ข้อมูลนิดหน่อยนะคะที่เป็นโปรเจกต์ที่ได้ร่วมงานกับกรมนะคะการส่งเสริมการส่งออกเนี่ยนะคะมาก่อนในช่วงปี 2014 ถึง 2015 ที่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องประดับอัญมณีนะคะตอนนั้นทำนี่เป็นงานเกี่ยวกับไทยซิลเวอร์นะคะก็มีผู้ประกอบการเข้าร่วมในโครงการนี้ 24 ถึง 25 บริษัทค่ะ So, what are the trends for next year for SS18 seasons? ตอนนี้ก็จะมาดูนะคะว่าอะไรคือเทรนด์นะคะหรือแนวโน้มนะคะ Internally, we never jumped straight away into product translation because the name of the game is to cross overall trends with products, but later on. First, we want to focus on customers' expectations and what we see overall happening in the creative industry. So it's not about jewels, nor garment, nor furniture, but it's about everything. So today, I will show you what are the trends for SS18, but the main part of this explanation will be kind of lifestyle oriented. It's only at the end of each theme that I will focus on jewels. ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอธิบายให้ฟังก่อนว่าในการบรรยายจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะในแต่ละช่วงก็คือตอนนี้ก็คือจะพูดถึงแนวโน้มของปีหน้าว่าเทรนด์จะเป็นอย่างไรในปี 2018 นะคะที่หลักๆเลยก็คือคุณเดวิดจะพูดถึงในลักษณะภาพรวมของแนวโน้มนะคะแฟชั่นในปีหน้าว่าเป็นอย่างไรส่วนเรื่องของอัญมณีจิวเวลรี่เนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างที่มาในตอนท้ายที่จะจบแต่ละธีมเนี่ยนะคะก็จะมีตัวอย่างให้ดูแต่ที่สำคัญก็คือจะพูดถึงในภาพรวมว่าลูกค้าเนี่ยต้องการอะไรในปีหน้านะคะและอะไรจะเกิดขึ้นในธุรกิจการออกแบบนะคะธุรกิจดีไซน์นะ creative industry นะในปีหน้านะเป็นหลักก่อนหลังจากนั้นก็จะมีตัวอย่างให้เราได้ดูลงไปในรายละเอียดเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะพูดถึงพวกที่เป็นไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นนะคะสินค้าไลฟ์สไตล์นะคะหรือว่าแม้จะมีเครื่องประดับเข้ามาบางส่วนหรือเฟอร์นิเจอร์ก็ตามนะคะก็อาจจะมีพวกนี้ก่อนหน้า And why am I doing that and why I'm not straight away focusing on jewels? Because you are all different in this room. And we should have one jewel translation for each of you. And you understand that today it's not possible. You are too many in this room. ค่ะก็อย่างที่ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าคือไม่สามารถที่จะยกจิวเวลรี่ขึ้นมาได้เป็นอันดับแรกนะคะหรือว่าเป็นตัวหลักที่จะเอามาอธิบายเพราะว่าเรามาจากหลากหลายนะผู้ประกอบการจากหลากหลายลักษณะหลากหลายสินค้าหลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะต่างที่กันต่างผลิตภัณฑ์กันดังนั้นจึงยากที่จะหยิบยกอันใดอันหนึ่งขึ้นมาแล้วก็บอกว่าให้คำแนะนำอย่างไรนะเพราะฉะนั้นต้องขอพูดในภาพรวมกว้างๆก่อนนะคะ So today I'm gonna share with you all the major new influences, creative and design influences that we see in the market. I'm gonna at the end give you some design translation for jewels, but I leave it to you. The real design translation is the next step where you will have to select the right trend for the right market and for the right collection. So it's a matter of blending three things together, what I'm going to show you today, with you. Who are you? What is your strength? What is your style identity? Are you working, I don't know, on mineral products, or are you working on gold products or silver? I don't know.
So it's you. Who are you in terms of style? And of course, the last thing, your customer. Who are you targeting? Which market? What kind of woman? What kind of geographic market? So trends, you, the market. These three things together makes a collection. โอเคค่ะอันนี้ยาวนิดนึงคือจะบอกว่าวันเนี้ยนะคะที่พูดเนี่ยจะนำเสนอความคิดนะแล้วปล่อยให้พวกเราเนี่ยไปคิดกันต่อว่าต่อไปเนี่ยคุณจะเลือกแบบไหนนะที่เหมาะกับตัวเราเอง right trend นะแนวโน้มที่เหมาะกับเรานะแล้วก็เหมาะกับตลาดแล้วก็เหมาะกับคอลเลกชันของคุณต่อไปนะคะเพราะวันนี้ที่จะดูเนี่ยหลักๆเลยก็คือจะดูว่าอิทธิพลอะไรที่แนวโน้มของปีหน้าได้รับมานะคะจะดูเรื่องของ creative design ที่เป็นในลักษณะของปีหน้าว่าเป็นอย่างไรนะคะที่อยู่ในตลาดเนี่ยนะคะว่าเขาไปกันในทิศทางไหนนะหลังจากนั้นเราลองมาดูซิว่าเรามีอะไรคือจุดแข็งนะคะ identity ของเราตัวตนของเราเนี่ยคืออะไรนะคะคุณทำอะไรอยู่อะไรคือของสำคัญคีย์หัวใจของผลิตภัณฑ์เราไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับโลหะหรือว่าจะเป็นทองหรือว่าเป็นอะไรก็ตามแต่นะคะอะไรคือตลาดของคุณใครคือ target group ของคุณนะผู้หญิงแบบไหนประเภทไหนอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับวันนี้ที่จะดูกัน And I insist on that. Please try to select things. Don't do everything because for yourself and for your customers, it will be too confusing. So you need to select a clear design direction and stick to it. นะสิ่งสำคัญก็คือเลือกนะคะอย่าเอาหมดคือเลือกว่าเราเนี่ยเชี่ยวชาญอะไรนะคะไม่งั้นจะยิ่งงงทั้งตัวเราเองที่ผลิตแล้วก็งงทั้งลูกค้านะคะว่าเรามีลักษณะแบบไหนไม่งั้นมันจะสับสนนะคะว่าเราเนี่ยแข็งอะไรกันแน่ So, but before selecting, you need to understand the new trends. So we have this season 4 new trends. สำหรับซีซั่นนี้นะคะ Spring Summer นะ2018นะคะฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน2018เนี่ยก็คือมีธีมหลักๆนะคะ4ธีมด้วยกันนะคะ So the first trend is named Brand New Day, and it's about renewing the traditional or dominant American style. How? Blending this American style with Caribs. So we are very much influenced by Western Indies, Caribs, Cuba, etc. นะธีมแรกที่เราจะพูดกันถึงนะคะก็คือธีมที่ชื่อว่า Brand New Day นะคือการrenewing tradition ก็คือหมายถึงการสร้างสิ่งใหม่ๆวันใหม่ๆ Brand New Day คือหมายถึงการบอกว่าเราสร้างสิ่งใหม่สร้างวันใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิมแต่ทีนี้มันหมายถึงว่าการที่จะเอาสิ่งเดิมซึ่งก็คือเป็นลักษณะของสไตล์อเมริกันเนี่ยเข้าไปผสานเข้ากับอีกอย่างหนึ่งนั้นคืออะไรอีกอย่างหนึ่งนั้นคือวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ต้องนึกถึงภูมิศาสตร์นิดนึงนะคะแผนที่โลกอะค่ะคือทาง Caribs หรือ Caribbean นะคะก็คือทางทะเลแคริบเบียนซึ่งก็คือทางอเมริกาใต้นะคะซึ่งเมื่อกี้คุณเดวิดได้พูดถึงอย่างเช่นตัวอย่างของวัฒนธรรมอย่างแถวคิวบานะคะหรือแถวแบบอินดีสอย่างเงี้ยค่ะที่อยู่ทางใต้ตรงแคริบเบียนนะคะ The second theme is very different. It's named Flawless, and it's all about very modern, a very contemporary quest in order to renew or to work on a new luxury design movement. สำหรับอันที่สองนะคะชื่อว่า flawless จริงๆ flawless แปลว่าแบบไม่มีตำหนิเลยนะแต่ว่ามีคอนเซปต์กว้างๆก็คือบอกว่าเป็น contemporary quest คือการสำรวจนะการค้นหาสิ่งใหม่ๆที่ร่วมสมัยกันนะคะฉะนั้นจึงมีความร่วมสมัยและทันสมัยมากนะคะในตัวธีมนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองดูตัวอย่างนะคะว่าเป็นยังไงคือการนำสิ่งนั้นเนี่ยมาทำให้มีความประณีตมีความหรูหรานะมากยิ่งขึ้น In the third theme, named Black Sunshine, we are inspired by the nature, but mainly by the telluric forces
of the nature. อันที่3เนี่ยศัพท์มันค่อนข้างจะ poetic นิดนึงนะคะคือเป็นลักษณะแบบแสงตะวันสีดำ black sunshine นะคะคือมันจะเกี่ยวกับธีมเนี้ยจะมุ่งไปสู่ลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องของพลังแห่งธรรมชาติหรือที่เกี่ยวกับโลกนะคะที่เกี่ยวกับโลกนะเทเลริกคือโลกกธาตุเนี่ยนะคะคือพลังของธรรมชาติ And the last theme, Carpe Diem. Carpe Diem speaks by itself because Carpe Diem is a Latin saying that means let's make the best of our day. Let's enjoy the present. สุดท้ายนะคะธีมสุดท้ายคือ Carpe Diem คือ Carpe Diem เป็นภาษาละตินนะคะแปลว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคือ enjoy กับปัจจุบันนะมีความสุขกับในปัจจุบันขณะนะคะ So it's a happy theme. It's all about well-being and better being and emotional experience. นะเพราะฉะนั้นจึงจะเกี่ยวกับเรื่องของการอยู่ดีมีสุขนะการมีความสุขอยู่อย่างดีนะคะหรือเป็นเรื่องของการทำอารมณ์นะคะเป็นเรื่องของการอารมณ์ความรู้สึกที่ดีๆนะคืออันนี้เป็นลักษณะสำคัญของธีมสุดท้าย Let's start with the first theme of the season, Brand New Day. So the Caribbeans mixed with America. ค่ะแล้วเรามาเริ่มกันที่ธีมแรกนะคะคือ Brand New Day นะส่วนผสมระหว่างอเมริกันแล้วก็แคริบเบียน Movie to illustrate how designers, how artists are nowadays working on the renewal of the American design stream. ค่ะเรามาเริ่มด้วยวิดีโอนะคะว่าตอนนี้ศิลปินนะคะผู้สร้างสรรค์ผลงานนะคะดีไซเนอร์ต่างเขาทำอะไรกันอยู่กับธีมนี้บ้าง A key example to illustrate this trend, the New Orleans city and the resurrection of this city after Hurricane Katrina. ค่ะเราจะมาเริ่มที่ตัวอย่างที่เป็นกุญแจสำคัญของธีมนี้นะคะโดยมุ่งไปที่เมืองนิวออร์ลีนส์ในสหรัฐอเมริกานะคะที่เมืองนี้หลังจากที่เขาฟื้นฟูตัวเองมาอย่างรวดเร็วนะหลังจากที่ได้เจอกับคงจำกันได้ที่มีพายุเฮอริเคนแคทารีนานะคะเมื่อหลายปีก่อนนะคะ 10 years ago after the hurricane, this city, which is a very important city in the southern part of USA, was completely ruined by the typhoon, by the hurricane. And 10 years later, it's again very dynamic, and we speak about the new Silicon Bayou, in opposition to Silicon Valley, in New Orleans. นะตอนนี้ก็จะมาดูที่นิวออร์ลีนส์นะคะหลังจากที่ได้ทราบกันไปนะคะที่เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะคือ10 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะที่มีพายุไต้ฝุ่นเฮอริเคนแคทารีนาที่ทำลาย
เมืองไปเยอะทีเดียวเนี่ยนะคะเขาฟื้นตัวขึ้นมายังไงนะคะที่มีพลังมากเลยนะเต็มไปด้วยพลังและความคิดสร้างสรรค์อย่างมากมีไดนามิกอย่างมากเลยนะคะในนิวออร์ลีนส์นะคะ So let's see how designers are working on this mix of America and Caribs. And first of all, let's see. We have divided this section into 3 parts, 3 creative concepts. ค่ะตอนนี้จะมาดูนะคะว่าเขาmix นะดีไซเนอร์เนี่ยเขาทำงานผสมผสานยังไงระหว่างวัฒนธรรมอเมริกันกับแคริบเบียนนะคะซึ่งจะแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆด้วยกันนะคะ So the first creative concept is named culture sampling. Culture sampling. Yeah. นะในส่วนแรกจะชื่อว่าเป็นตัวอย่างนะคะ culture sampling เป็นตัวอย่างเกี่ยวกับด้านวัฒนธรรมนะคะ And here we are very much influenced by the Memphis movement. You know, the Memphis design movement from the 80s, but it's a renewal of this Memphis movement. ค่ะในส่วนแรกนะคะ culture sampling เนี่ยนะจะเป็นยังไงก็คือเป็นลักษณะ key ideas นะคะคือการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรม Caribbean นะคะร่วมเข้ากับ Memphis คืออะไรMemphis คือดีไซน์สไตล์นะคะลักษณะการดีไซน์เนี่ยที่ย้อนเรากลับไปถึงความโด่งดังอันเรื่องชื่อของ Memphis ในยุค 1980 นะคะในช่วง 80s นะคะ So for instance, on the left side of the slide, you have this work done by the interior decorator Charlotte Love and the photographer Joanna Henderson, which is really creating a very bright composition of cactus pot. So this is here, right? In really the Memphis spirit, but it's a renewed Memphis spirit. ค่ะในทางด้านซ้ายที่เราจะได้เห็นกันนะคะในตัวอย่างเนี่ยก็คือเป็นผลงานของ interior decorator นะคะผู้ที่ออกแบบตกแต่งสินค้าตกแต่งภายในคือคุณชาร์ลอตเลิฟเนี่ยหรือว่าผู้ที่ถ่ายภาพนะช่างภาพที่สำคัญคือโจแอนนาแฮนเดอร์สันเนี่ยนะคะเขาเป็นคือมันจะมีลักษณะของเมมฟิสเนี่ยดีไซน์เนี่ยจะเป็นลักษณะการออกแบบที่เกี่ยวกับตัวต้นตะบองเพชรนะคะในช่วง 80s เนี่ยเขาเอาความคิดอันนั้นเนี่ยมากลับมาฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่นะในการทำดีไซน์อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของตกแต่งภายในนะคะที่ได้รับอิทธิพลแรงบันดาลใจมาจากเมมฟิสดีไซน์อันนั้นนะ So of course here you don't see jewels, so you're not interested, right? I see jewels. อันนี้ไม่คุณไม่เห็นอัญมณีหรือเครื่องประดับในนี้ไม่ทราบยังสนใจกันอยู่หรือเปล่า I see jewels, แต่สำหรับคุณเดวิดเห็นนะ you should see jewels. Look at this cactus pot here. It's a blend. We are talking about something exotic, something mixing inspired by the Caribs, the Western Indies. We are mixing colored strings with wooden materials. Here, I see earrings, for instance. สำหรับคุณไม่ทราบเห็นหรือเปล่าแต่คุณเดวิดเห็นแล้วสำหรับการทำเป็นเครื่องประดับนะ inspired by รูปนี้จากแรงบันดาลใจจากรูปนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ mix ระหว่าง culture นะที่มีความ exotic สูงมากเป็นความงามอย่างประหลาดคือการรวมตัวกันเข้าระหว่าง American culture กับ Caribbean culture นะคะรวมกันหรือว่าแม้จะกระทั่งสีนะคะแล้วก็รูปทรงซึ่งคุณเดวิดคิดไปถึงตุ้มหูแล้วนะคะ On the right side, here, we are inspired by this young ceramic artist, Hannah Brewster, who is based in the US and who is creating on a saucer, on ceramic saucer for food. I don't see jewels, I see jewels. หรือแม้กระทั่งอย่างของทางด้านขวานะคะเป็นผลงานการผลิตสร้างสรรค์โดยคุณฮาน่าบรูสเตอร์เนี่ยนะคะที่เป็นนักออกแบบเซรามิกรุ่นใหม่ที่จริงๆทำสำหรับใช้สำหรับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเก็บอาหารน่ะนะคะ
นะแต่ว่าสำหรับคุณเดวิดแล้วมองรูปแบบรูปทรงนี้รวมถึงสีสันต่างๆในเซรามิกอันนี้เนี่ยไปถึงอัญมณีและเครื่องประดับแล้ว Here, this artist, she's making her dish, her platters, her saucer very human. It's inspired by Memphis movement, but it's human converted through the naive shapes, for instance, or the blend of different pastel colors. So I could do exactly the same on, I don't know, on bangles, for instance, or bracelet, or why not necklace. So I see jewels everywhere. สำหรับคุณเดวิดเห็นอัญมณีแปลงร่างเป็นอัญมณีได้ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับอันนี้ก็เห็นเหมือนกันนะอย่างของผลงานของบรูสเตอร์เนี่ยนะคะก็เห็นว่าแน่นอนว่าได้รับอิทธิพลจากเป็นกำไลสร้อยคอหรืออะไรก็ตามได้อีกเช่นกัน So I'm not gonna say this for each slide, but really, believe me, each slide is a source of inspiration for jewels. และแน่นอนว่ามันก็คงเป็นแรงบันดาลใจนะคะในแต่ละสไลด์สำหรับพวกเรานะคะ It's just up to you to pick up some components, some design components that I'm showing you, and to make your own design. ก็ขึ้นอยู่กับพวกเราแล้วค่ะว่าใครจะเก็บตรงไหนไปเป็นได้แรงบันดาลใจจากจุดไหนนะคะจากภาพที่ได้เห็นนะแม้มันไม่ใช่เครื่องประดับซะทีเดียวนะคะแต่เราก็คงนำไปประยุกต์ใช้ได้หลังจากนี้ The next design directions belonging to the same overall creative concept is named exotic and graphic. ค่ะเราไปอันที่ส่วนที่สองนะคะเมื่อสักครู่คือเป็น culture sampling อันแรกอันนี้มาอันที่สองนะคะอันนั้น Caribbean กับ Memphis มาอันที่สองคือ exotic กับ graphic exotic คือมันจะความเป็น exotic คือความงามอย่างประหลาดนะคะรวมกับ graphic แล้วค่ะคราวนี้นะคะ So here it's all about working on tropical looks, but updated in more urban and cooler version. Like for instance, on the left side, you got this Dolce and Gabbana silhouette. That's basically the spirit. ค่ะอันนี้นะคะก็จะเน้นไปที่ tropical look ก็คือหมายถึงลักษณะมีลักษณะเป็นความงามแบบเขตร้อนคือจะมีต้นไม้มีต้นปาล์มมีอะไรลักษณะเนี้ยนะซึ่งแต่ว่านำมา modify ขึ้นมาพอสมควรให้มีลักษณะความเป็นเมืองมีความร่วมสมัยมีความทันสมัยมากขึ้นแล้วก็เป็นลักษณะที่ดูเบาบางมีความเย็นสบายมีได้อารมณ์ของความเย็นสบายขึ้นนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของ Dolce and Gabbana นะคะ So to make a long story short, here we are talking about inspiration from the tropics, like fruit or flowers, for instance, but treated in black and white colors. ค่ะแน่นอนว่าเราจะเห็นจากภาพเลยนะคะได้รับแรงบันดาลใจจากไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ผลไม้อะไรก็ตามใน tropical ในเขตร้อนตรงนี้นะคะเพียงแต่ว่าการนำเสนอของดีไซเนอร์ของ Dolce and Gabbana นี้คือออกมาเป็น silhouette ก็คือหมายถึงเป็นเส้นดำขาวอะค่ะ Next creative concept is named disruptive classics. So we work on classic, but we twist the classics. อันที่3นะคะคือ disruptive classics จะเป็นลักษณะของยังคงความคลาสสิกอยู่สไตล์นี้คือยังคงความคลาสสิกอยู่แต่ว่า disruptive คือเหมือนกับทำให้มันดูยุ่งๆปล่อยๆหน่อยนึงแต่ยังคงความเป็นคลาสสิกอยู่ So this direction is all about colors. Yes, colors, but colors in motions, colors in movement. นะแต่ว่าเรื่องสีมานะคะสำหรับอันนี้คือจะเป็นสีในเรื่องของอารมณ์ที่เน้นเรื่องอารมณ์สีเน้นในเรื่องของความเคลื่อนไหวนะคะ For instance, to understand what we're talking about, I invite you to have a look on internet on what the new subsidiary of Adobe in the US, Behance, is doing in terms of design in its offices. We have ultra white offices, but decorated with, this is on the left side of the slide, decorated with a lot of colors in motions, colors in movement. เราจะเห็นจากตัวอย่างนะคะในเรื่องของการใช้สีนะคะที่จะเน้นเร้าถึงเรื่องของอารมณ์นะคะแล้วก็อย่างเช่นในอันที่เป็นภาพด้านขวานะคะภาพด้านข
ขวาคืออย่างตรงการใช้สีที่เน้นถึงเรื่องของความเคลื่อนไหวด้วยนะคะ In this creative concept, we are also talking about stripes, but new kind of stripes, the what we call the swinging stripes. นะทีนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของลายเส้นด้วยนะคะลายเส้นนะคะลายแถบลายทางนะคะแต่ในที่นี้เป็นลักษณะของ swinging ก็คือมีการหมุนบิดนะคะของลายด้วยนะลายเส้น I invite you, for instance, to have a look on what Pharrell Williams has done recently for Adidas. So you got here the example in the middle here. เราคงเห็นนะคะนี่ตัวอย่างของ Adidas นะคะที่ Pharrell Williams โฆษณานะคะหรือเป็นคอนเซปต์ด้วยนะคะ create อันนี้ขึ้นมานะคือสำหรับ Adidas It's named the Pink Beach line by Pharrell Williams for Adidas. นะเป็นชื่อคอนเซปต์ที่ Pharrell Williams ดีไซน์สำหรับAdidas เลยนะคะ Pink Beach. Yep. นะก็มีลักษณะที่เป็นแบบจะอธิบายแปล Pink Beach. Pink Beach. Pink Beach อธิบายยาก It's the name. You got เป็นชื่อนะคะ Yeah. แต่เป็นดีไซน์เฉพาะนะเฉพาะกิจสำหรับ Adidas See, it's all about mixing color stripes together, but in different width and proportions. นะแต่ว่าเป็นการรวมส่วนผสมผสานเกี่ยวกับเรื่องของสีนะแล้วก็ลายเส้นนะคะที่มีสีแตกต่างกันแต่ว่ามีส่วนผสมมีเขาเรียกว่าอะไรสัดส่วนนะของลายเส้นเนี่ยที่แตกต่างกันนะคือเอานำมาผสมกันแต่มันเป็น swinging คือการรวมกันเข้าอย่างมันก็ไม่ถึงกับมั่วนะคะแต่ว่าอย่างมีก็มี So on the top left corner here, it's designed by Maison Kitsune, and it could be also very interesting for contemporary jewels to work in this direction for, I don't know, rings or bangles. Why not? ด้านที่คุณเดวิดเพิ่งชี้ให้ดูนะคะก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะน่าจะเป็นของทางฝรั่งเศสนะคะซึ่งก็มองเห็นว่ามันน่าจะเป็นแนวโน้มนะคะที่เราจะนำไปใช้ได้กับการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเครื่องประดับอัญมณีนะคะอย่างเช่นแหวนหรืออะไรก็ตามนะคะที่จะมีรูปร่างหน้าตาออกมาในลักษณะแนวทางแบบนี้ Next, it's the funky utility. So here we are interested by contrast. For instance, these glasses here on the bottom left with contrasted materials and contrasted colors. นะตอนนี้ก็คือมาถึงอันที่เป็นเกี่ยวกับคอนเซปต์ที่ดูfunky utility คือหมายถึงเน้นประโยชน์การใช้สอยติดดินง่ายๆนะดูแบบเข้าถึงได้ง่ายนะคะอย่างเช่นเน้นเรื่องของสีที่แตกต่างกันคู่สีที่คอนทราสต์กันอย่างเช่นแว่นตานะคะ In the same creative concept, in funky utility, but in a fanciful design directions, we are, for instance, very interested by this cactus here, designed by Paul Smith. Why? Because this cactus is a symbol of the Memphis design movement back to the 80s. But it's the gradient colors and the textures worked on the cactus that are very interesting and that give a twist to the Memphis movement. And you can be inspired by this cactus in many ways in jewels. สำหรับอันนี้ก็คงจะทำให้เราเป็นแรงบันดาลใจให้เราไปคิดต่อว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะจากต้นตะบองเพชรอันนี้นะต้นตะบองเพชรอันนี้เนี่ยนะคะคือมาจากการดีไซน์ของเมมฟิสในช่วงปี 80 นะคะแต่ว่าอันนี้เป็นของ Paul Smith แล้วในช่วงไม่กี่ปีนี้นะคะคือ Paul Smith ออกอันนี้ออกมาเพื่อย้อนรำลึกถึงเมมฟิสในช่วงปี 80 แต่ว่ามีความแตกต่างกันในตัวของต้นกระบองเพชรอันนี้เพราะว่าในเรื่องของสีนะคะโทนสีหรือว่าการไล่สีนะคะการบิดของลายเส้นนะคะก็แตกต่างไปจากต้นกระบองเพชรสมัยที่ 80s ที่ใช้กันนะคะ What about the colors? The main range of color for Brand New Day will be based on these smart exotic tones. We are
really willing to blend, to mix colors in a kind of wild cocktail way here. นะฮะอันนี้คือเป็นเรื่องของrange ของสีนะคะว่าสีจะมีในโทนประมาณไหนนะคะจะดูมีความเป็น exotic ดูเน้นไปเรื่องของการทำเป็นแฟนซีค็อกเทลนะคะมีความสดใสอยู่พอสมควร I remind you the three creative concepts beyond this brand new day theme. The concept number one, the culture sampling. Concept number two, disruptive classics. And concept number three, no translation, funky utility. Now, what about the design translation for jewels? Well, we have worked here on a few designs for you, inspired by this theme. อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะที่มาถึงของพวกเรานะคะที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธีมแรกที่พูดถึง Brand New Day นะคะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เหล่านี้ลองดูเป็นตัวอย่าง What we have been doing here in this direction is blending exotism. You will see a lot of flowers, but we are working on these flowers in unexpected light materials. So you have a contrast here between the lightness of material and the volumes of the decorations for jewels, like the volumes of the flowers, which are quite large, but treated in light materials. นะคือตอนแรกอาจจะเห็นว่าการใช้ลักษณะธีมนี้เข้ามาเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่ามีความเป็น exotic นะคะมีดอกไม้เข้ามาแต่การทำงานกับตัวดอกไม้ในการออกแบบอันนี้เนี่ยนะจะมีความเบาบางกว่าถ้าเทียบกับแบบอันดั้งเดิมนะคะรวมไปถึงในเรื่องของปริมาตรของตัวดอกไม้เนี่ยมันจะมีความเบากว่าด้วยนะวอลลุ่มของการทำงานกับตรงนี้เนี่ยจะดูเบาบางกว่า So for instance, you have here this brooch. The flowers is in organza, is in tulle, and it's adorned with some black pearls. อย่างเช่นในภาพที่คุณเดวิดชี้ให้ดูนะคะก็จะเป็นเครื่องประดับเหมือนกันนะคะตัวกลีบดอกไม้นะคะก็จะดูบางเบาแล้วก็ใส่มุกดำเข้าไปนะคะเป็นตัวประดับเข้าไปตรงกลาง Or we work on ornamental trimmings and haberdashery jewelry on the top left corner. หรือว่าลักษณะของสร้อยคอที่มีเป็นผู้ดอกไม้ข้างหน้านะคะ We have also a mix of raffia and chains. การใช้โซ่เข้ามานะคะร่วมเข้ามากับตัวดอกไม้ที่เป็นคอนเซปต์หลัก Or silver chains with laser cut leather decors. หรือว่าจะเป็นการใช้โซ่เข้ามาร่วมกับการใช้เลเซอร์คัตนะในการออกแบบนะตัวดอกไม้ Alright, so mix of materials and contrast between lightness of materials and volumes of motifs and มันจะเป็น decors. การผสมผสานกันนะคะและพูดของความแตกต่างนะคะคือการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับดอกไม้ที่มีความเบาบางขึ้นนะคะมีลักษณะของการออกแบบเป็นแบบดอกไม้ที่มีความเบาบางขึ้นกับปริมาตรของตัวผลิตภัณฑ์อันเนี้ยนะคะ Now let's go to the second theme of the season, named Flawless. ตอนนี้มาที่ธีมที่2นะคะที่ชื่อว่า flawless นะคะ And now you're familiar with the process, so we start with a short movie, and then we will see the creative concepts. ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะดูวิดีโอด้วยกันก่อนแล้วค่อยไปดู creative concept นะคะ
feminine, very interesting for the luxury market, in order to renew the luxury market. ค่ะจะเห็นว่าในแบบที่2นะคะในธีมที่2ที่เกี่ยวกับflawless เนี่ยจะไปในทิศทางของผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่นะคะมีความเป็นเฟมินีนสูงนะและที่สำคัญก็คือจะเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เขา Vision. นะตอนนี้ก็คือจะมาดูนะคะในธีมที่เรียกว่าเป็นaesthetic ความงามนะคะ precision ก็คือความงามอย่างแบบเป๊ะเลยนะแม่น In นะ this precision in this concept, we will work on a lot of very fine details for jewels. อันนี้ก็คือเราจะทำงานอย่างประณีตนะคะกับตัวของอัญมณี So we call it the delicate or feminine perfection. อาจจะเรียกว่าเป็นความงามอย่างประณีตที่เป็นความงามอย่างสมบูรณ์แบบในแบบความเป็นผู้หญิงอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ What does it mean? It means that, for instance, the motifs will be treated like lace or embroidery, very refined lace, but on stones or on glass or on precious materials. นะไม่ว่าจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับลูกไม้ที่มีความเบาละเอียดอ่อนนะคะแต่ไปใช้งานอยู่กับบนไปมีส่วนผสมกลมกลืนกันเข้ากับหินนะคะหรือว่าเป็น materials อื่นที่มีความแข็งแต่ว่าการทำงานเกี่ยวกับลูกไม้หรืองานปักเนี่ยนะคะงานปักงานถักเนี่ยนะจะไปอยู่ในมีความละเอียดมากแต่ว่าอาจจะไปอยู่ร่วมกันกับหินหรือว่า materials อื่นๆที่มีความแตกต่างกันก็ได้ The materials can be very heavy, or the structures, or complex, but the overall feel, the overall look remain very light and refined. แต่ว่าไอ้สิ่งที่มาผสมผสานกันเข้าไม่ว่าจะเป็นหินหรืออะไรที่เป็น material ที่ดูเป็นวัตถุที่ดูหนักกว่านี้เนี่ยนะคะแล้วมาประกอบกันเนี่ยจะต้องทำแล้วดูเบาบางนะคะแล้วก็ดูประณีต For instance, on the left side of the slide, here, it's a decoration wall made by an Italian company named Lithea Company. It's a very heavy wall in ceramics, but it's adorned, it's very delicately chiseled like lace. นะแต่อันนี้เป็นค่ะเราจะเห็นว่ามีลักษณะลายเนี่ยเหมือนกับผ้าลูกไม้เลยนะคะจะมีความละเอียดประณีตอย่างมาก Or on the bottom right corner, here, หรือแม้กระทั่งในตรงขาเก้าอี้อย่างเงี้ยนะคะที่ออกแบบเนี่ย you've got this 3D printing chair made by Dutch designer named Joris Larman. What is interesting here is that when we talk about 3D printing, we talk about sampling, but we don't talk about production. But this designer has managed to work on production. So he's producing furniture and chairs in 3D technology, 3D printing technology, and in volumes with a lot of pieces, not only one piece for sampling. อ๋อคืออันนี้เนี่ยเป็นอันที่มีรายละเอียดมากโดยศิลปินชาวดัตช์นะคะที่ออกแบบเกี่ยวกับเก้าอี้เนี่ยนะคะคือจะใช้ลักษณะของ 3D printing คือพิมพ์3มิตินะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็คือจะพิมพ์ออกมาเป็นชิ้นหนึ่งแต่อันนี้ใช้ 3D printing เนี่ยหลายชิ้นนะคะเขาจะมองเกี่ยวกับเรื่องว่าจริงๆแล้ว 3D printing เนี่ยเราทำเป็นลักษณะเหมือนกับงานตัวอย่างใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วอันนี้คือนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะก็คือใช้เทคนิคอันนั้นเข้ามา Next, design directions, the clear cut line direction belonging to the same overall concept, the aesthetic precision. นะก็ยังคงอยู่ที่ธีมในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของความงามอย่างมีความละเอียดนะคะสูงนะคะในเรื่องของการใช้ลายเส้นนะคะ cut line So here it's all about lines, but treated in monochromes, and also with this notion of curves and roundness.
คือเรายังคงลายเส้นอยู่แต่เป็นลายเส้นที่มีสีเนี่ยคือมักจะเป็นโมโนโครมนะคะเป็นลักษณะของโมโนโครมเป็นสีเดียวนะคะแล้วก็มีความเป็นโค้งนะเป็นส่วนโค้งเป็นลักษณะลายเส้นที่โค้ง So it's all this play with transparency and curved tone-on-tone lines. Little bit, a very good example to illustrate that is on the left bottom corner here, the work done on glass recipients made by Thomas Krall designer. นะเส้นลายเส้นที่ยังคงใช้อยู่ในตรงนี้เนี่ยนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีคืออย่างงานของโทมัสคราวนะคะด้านล่างที่ทำที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะคะลายเส้นของแก้วภาชนะแก้วเนี่ยนะจะมีลายเส้นที่โค้งนะคะแล้วก็เป็นลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่โปร่งใสนะยังคงยึดอยู่ในคอนเซปต์ aesthetic precision อยู่ It can be also very interesting to work on this direction for recycling. You can use recycled materials, like recycled glass, for instance, and give it a luxury treatment with laser cut motifs, for instance, with curved lines played on transparency. ค่ะแต่ว่ายังคงอาจจะใช้เป็นคอนเซปต์ของการรีไซเคิลมาก็ได้นะคะอย่างเช่นแก้วเนี่ยอาจจะนำมาหมุนกลับมาใช้อีกแต่ว่าเรานำมาใช้ให้มันด้วยเทคนิคที่ทำให้มีความประณีตและหรูหราขึ้นอย่างเช่นการใช้เลเซอร์คัตเข้าไปนะคะก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยกลายเป็นลักษณะที่มีความหรูหราและมีรายละเอียดมากยิ่งขึ้น And for an architecture reference, I invite you to have a look on what has been done in England recently in the new train station in Birmingham. This is on the top left corner. อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่อยากให้เห็นลักษณะการทำเป็นแนว aesthetic precision ที่สถานีรถไฟกลางของเบอร์มิงแฮมนะคะในอังกฤษนะคะ It's really based on this concept. Yep. ก็ยึดอยู่ที่คอนเซปต์อันนี้นะคะที่เห็นตัวอย่างมาทั้งหมดตรงนี้ Next creative concept, the delicate elaboration. อันต่อไปที่จะพูดถึงคือลักษณะของรายละเอียดที่มีความอ่อนหวานอ่อนไหวนะคะ Well, here we are inspired by origami. Origami is not a new influences design. It's coming back every 2 years. We have origami. What is new here is that we work on optical effects thanks to origami. อันต่อมาเนี่ยที่กำลังจะดูก็คือลักษณะของการใช้ศิลปะออริกามิพับกระดาษของญี่ปุ่นนะคะเข้ามาจริงๆไม่ใช่ของใหม่นะคะแต่ของใหม่ที่จะทำตรงนี้ให้เห็นก็คือในเรื่องของการที่ optical effects คือเกี่ยวกับเรื่องของการมองเห็นนะคะที่จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ใส่ในเรื่องของการมองเห็นนะด้วยเทคนิคนี้นะคะ For instance, I invite you to have a look on what this Korean design studio named Papa Studio. This is on the top right corner here. What they are doing, they combine origami techniques with light and technical materials, and it's quite inspiring. อย่างอันด้านบนตัวอย่างนะคะเป็นศิลปะของเป็นของศิลปินเกาหลีนะคะPapa Collection นะคะอันนี้นะคะก็จะเห็นว่าการใช้เทคนิคเนี่ยจะมีความเป็นเหมือนกับกระดาษพับศิลปะพับกระดาษของญี่ปุ่นคือออริกามิอยู่แต่มันมีเทคนิคในเรื่องของการที่ใช้ optical effects คือจะมองเห็นแล้วมันมีลูกเล่นในการมองเห็นนะคะสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ด้านบนนะคะ Here for complex jewels, it's unlimited source of inspiration. อันนี้คือเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจที่มีมากล้นเหลือเกินนะคะสำหรับถ้าจะใช้เทคนิคนี้กับการทำเครื่องประดับนะคะ Next design direction, the misty minutiae, but still belonging to the same concept, the delicate elaboration. สอดอยู่ภายใต้ delicate elaboration นะคะก็จะมีอีกแนวคิดหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ misty minutiae ก็คือเป็นลักษณะของมีความดูเบาบางเป็นละอองดูแบบดูเบลอๆดูพร่ามัวนะคะ So that's exactly what I wanted to say. No, it's good. It's exactly this. So as an example, I invite you to have a look here on the design of this vase.
It's a common vase, but treated in a very arty way by this Japanese studio named Shinya Oshida Studio, where this basic vase becomes almost poetic thanks to this blurry, arty treatment. นะก็คือตัวอย่างนะคะอย่างเช่นจากกันที่ดีไซน์โดยคุณชินยะโยชิดะนะของญี่ปุ่นนะคะเราจะเห็นว่าตัวของแก้วจากกันเนี่ยนะคะจะมีความเบลอนะคะจะมีลักษณะมองแล้วไม่ชัดนักนะคะ Or here this concrete tiles which are given a great design twist thanks to micro spheres of light engraved on the surface. อย่างเช่นอันนี้ก็เป็นแล้วจับต้องแล้วดูมันไม่ชัดนะมันดูเบามันดูมีความจะพูดว่าไงดีดูเป็นเหมือนละอองนะคะที่อยู่ด้านบนนะตัวของกระเบื้องอันเนี้ยนะคะเป็นตัวอย่าง Next design direction, the iridescent illumination. So we love the work done, for instance, by this Thai designer. This is here named what's his name again? คุณ Shizanu คุณชิสนุ Nupim. คุณชิสนุ นูพิมพ์นะอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่เป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งขึ้นมาใหม่ก็คือเป็นลักษณะมีเรืองมีแสงที่เงาแล้วก็จะพูดว่าไงดีวาวแล้วก็เป็นประกายเหมือนกับรุ้งนะคะอันนี้ผลงานชิ้นสำคัญเลยเนี่ยนะได้รับแรงบันดาลใจมาเนี่ยนะคะชัดเจนเลยมากจากของคุณชิสนุนูพิมพ์นะคะที่เป็นศิลปินของไทยนะคะอย่างเช่นตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ด้านล่างจะดูเงาและมีสะท้อนเป็นรุ้งอะค่ะ So great source of inspiration for jewels. Again, the contrast of galvanized steel material, but treated in a very so normally you use this material for industrial roof or rain gutters, but the treatment on this galvanized steel makes it very modern and beautiful. นะอย่างเช่นเดียวกันก็คืออย่างผลงานอันเนี้ยนะคะคือมันจะเป็นเรื่องของการใช้ความแตกต่างคือการใช้โลหะที่ดูเหมือนกับว่าหนักเนี่ยนะคะแต่มาใช้เทคนิคในการทำพื้นผิวเนี่ยให้มีความเงาแล้วก็ดูสะท้อนเรืองแสงออกมาแบบเนี้ยนะคะก็จะเห็นถึงลักษณะมันจะเป็นแสงที่เป็นiridescent เหมือนรุ้งอะค่ะนะคะมันจะมีสีที่เป็นประกายเหมือนกับเวลาเราเอาโลหะแล้วทำให้สะท้อนแสงได้มันจะมีสีที่ออกชมพูเอาหลายโทนด้วยอะค่ะ And finally, in the same direction, the gelatinous volumes, where volumes and textures, silicone materials, for instance, are treated with design and roundness. อันสุดท้ายที่เป็นลักษณะวอลลุ่มคือเหมือนเป็นวุ้นนะคะนะมีลักษณะเหมือนเป็นวุ้นนะคะจะมีการทำให้เรานึกถึงการใช้ซิลิโคนดีไซน์นะคะ The colors, the range of colors for this theme are very feminine, very sensual, almost cosmetics or powdery-like colors. สีนะโทนสีของธีมนี้เนี่ยก็เช่นกันก็จะมาแนวสีอ่อนนะคะนะจะเป็นดูมีความเป็นผู้หญิงสูงนะคะจริงๆแล้วนำไปปรับใช้ได้ไม่ว่าแม้กระทั่งเครื่องสำอางนะคะสำหรับเทรนด์นี้ธีมนี้นะคะ Almost also treated in a kind of mineral way, very feminine. นะจะเป็นสีเหมือนกับเป็นสีแร่ธาตุนะคะเป็นสีเบาบางนะคะดูเป็นผู้หญิงมากๆ The design directions, the creative concepts. Number one, the aesthetic precision, the delicate elaborations, and iridescent illumination. ค่ะอันนี้สรุปค่ะนะคะ3ทิศทางนะคะที่เราได้ดูกันมานะคะ
ในอันแรกตั้งแต่เป็นลักษณะ aesthetic precision นะคะหรือจะเป็นลักษณะของdelicate elaborations ก็คืออันที่ดูเบลอเบาบางนะคะเป็นละอองแบบนั้นและด้านสุดท้ายคืออันที่มีความวาววับเงางามเหมือนกับที่เป็นรุ้งนะคะ And for Jiwo's translation, we have worked on two design directions. One is combining white materials, quite luxury oriented, with gold. สีที่ใช้อันนี้ยกตัวอย่างขึ้นมาให้เราเป็นตัวอย่างเลยนะคะเป็นตัวอย่างให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องประดับนะคะก็จะใช้เป็นสีขาวหลักๆเลยกับสีทองนะคะ We are very much inspired here by what you can find, for instance, in architecture, in luxury Thai Wat, combining white stones with gold. That's basically the spirit. อันนี้ก็เหมือนกับได้รับแรงบันดาลใจมาจากวัดไทยเลยนะคะคือมีความเกี่ยวกับเรื่องของเป็น spiritual เป็นเรื่องของจิตวิญญาณนะคะเกี่ยวกับสีที่นำมาใช้ตรงนี้ก็คือสีขาวกับสีทองนะคะที่เรามักจะเห็นว่าการใช้หินนะที่ก่อสร้างวัดเนี่ยมันจะเป็นสีขาวแล้วก็มีการประดับลวดลายเป็นสีทองก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตรงนั้น Or in a more feminine and romantic way, we work on flowers here, but really with very fine carved treatment, almost laser cut treatment, like what we can see here for the watermark flower. Very fine details. That makes the fine carved schizoidal details makes the luxury. นะก็คืออันนี้อย่างเป็นตัวอย่างของเครื่องประดับนะคะไม่ว่าจะเป็นเข็มกลัดสร้อยหรือว่าต่างหูแหวนใดๆก็ตามเนี่ยนะคะจะมีความประณีตที่มากขึ้นมีความเบาบางถึงแม้ว่าจะใช้โลหะมานะคะด้วยการที่อยู่ภายใต้ธีมที่เราได้พูดถึงกันนะคะเราจะเห็นว่ามีโค้งนะมีส่วนโค้งมีการใช้เลเซอร์คัตที่ทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยบางเบานะแล้วมันจะทำให้ดูมีคุณค่ามีราคามากยิ่งขึ้นนะจะออกมาในลักษณะนี้นะนี่เป็นตัวอย่างของเครื่องประดับที่อยู่ภายใต้ธีมนี้ Now let's go to the third theme of the season, ค่ะไป the ที่ Black Sunshine. ธีมที่3นะคะของปี 2018 นะคะซีซั่นนี้ Black Sunshine นะคะก็เป็นแสงตะวันที่ดูมีความดำทะมึนนะ Telluric Force ก็เป็นเรื่องSee how ดีไซเนอร์ออกแบบมาอยู่ภายใต้ Black Sunshine นะคะก็คือชื่อว่า Streamline นะเป็นลักษณะที่มีความเพรียวลมนะคะแล้วก็มี texture ที่มีรายละเอียดเป็นของตัวเองนะฮะ
So the key ideas indeed are the rocky, the asperities from the rock, the volcanic black, and contrast between matte and shiny. นะก็คือประเด็นหลักสำคัญนะหัวใจสำคัญของคอนเซปต์นี้ก็คือจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของหินนะคะลักษณะของหินโดยเฉพาะอย่างยิ่งหินภูเขาไฟสีก็จะเป็นแนวของสีดำนะคะที่เป็นมีความเป็นสีดำแล้วก็มีความคู่แตกต่างระหว่างความด้านกับความเงางาม We love, for instance, the design made by this Malaysian brand for the watch here. อันนี้ดูที่ตัวอย่างของนาฬิกานะคะของมาเลเซียแบรนด์นะคะ Named the name of this Malaysian brand is Forest, ชื่อ Forest นะคะ and they have called it this black stone watch, which is carved in dark stone, but with silvery reflection. นะใช้หินเหมือนหินสีดำนะคะแต่มีความเงาออกมาในลักษณะเป็นเงินเงาสะท้อนออกมานะคะ And we also love design is about contrast, contrast of color, contrast of materials, contrast of it's finding the right contrast for the right product. This is what design is about. So here there is a contrast between the asperity of the stone and the shiny treatment. นะอันนี้คือเราจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของการใช้คู่ตรงข้ามกันเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความตรงกันข้ามกันระหว่างสีหรือว่าวัสดุที่นำมาใช้อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าการใช้คู่ตรงข้ามกันระหว่างหินนะคะแต่นำไปทำให้มีความเงางามขึ้น And there is also a second contrast which makes this watch even more elegant, even better design, thanks to the roughness of the watch itself and the sophistication, the technological twist given to the wristband. So you have here, you see, it looks really rough, but here the wristband, it's almost with a silicone treatment. The contrast is very interesting. อันนี้ก็เป็นแม้กระทั่งตัวผลิตภัณฑ์เองก็มีความแตกคู่ตรงข้ามกันอยู่นะคะคืออย่างเช่นในอันนี้เนี่ยตัวนาฬิกาเขาบอกว่าในความที่มันดูเหมือนยังเป็นอะไรที่ดูเป็นธรรมชาติดูดิบๆหน่อยเนี่ยแต่ว่าเมื่อนำมาทำให้ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วเนี่ยมีความเงางามขึ้นมันทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีคุณค่ามีราคาที่ดูมีความหรูหราเอเลกันมากยิ่งขึ้นนะอย่างเช่นในตัวของผลิตภัณฑ์เองตรงตัวนาฬิกาเองเนี่ยมันจะดูยังคงมีความยังคงไว้ซึ่งความเป็นธรรมชาติดูดิบหน่อยแต่ว่าตรงที่จะทำให้มีความหรูหราขึ้นมาคือตรงสายของเขานะที่มีความประณีตแม้เป็นซิลิโคนแต่ว่าใช้ลักษณะของการสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยให้ดูมีความหรูหรานะคะฉะนั้นมันเป็นคู่ตรงข้ามกันเองแม้กระทั่งในตัวผลิตภัณฑ์ Same creative concept, but another design directions. Where here we are interested in combining unexpected shapes and treatment. อันนี้ก็คือเป็นอีกอันหนึ่งนะคะที่อยู่ภายใต้คอนเซปต์เดียวกันนะคะแต่ว่าแยกออกมาเป็นอีกอันหนึ่งคือลักษณะเป็น unexpected คือเป็นอะไรที่ไม่ได้นอกกรอบออกไปจากสิ่งที่คาดคิดเอาไว้นะเป็นฟอร์มที่มีความเป็นอิสระสูงนะคะ For instance, we are very much interested by the new design of this in Sapporo, in Japan, by the new design of Aesop boutique. It's a very powerful decor. This is here in the middle. อันนี้เป็นของดีไซน์ของญี่ปุ่นนะคะ Aesop นะคะบูติกนะคะที่มีลักษณะอย่างที่ได้เรียนไปตอนต้นก็คือมีรูปแบบที่แปลกตาไปคือไม่ได้เป็นสิ่งที่เราคาดหวังไว้ว่าจะต้องเป็นฟอร์มตามเดิมนะตาม tradition เดิม They combine brushed steel with local stone, and this is done for cosmetics. So you see the twist is okay. You are for cosmetics. You are sometimes you are expecting some very soft, feminine material, but sometimes it's good to surprise the customer, and this is how this brand is surprising the customer through brushed steel and stones materials. คือเหมือนกับ
มีเหล็กมีเป็นสตีลนะคะเป็นโลหะแบบนี้นะคะหรือมีการใช้หินที่เป็นโลโคสโตนลงไปในผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางเราไม่ได้ expect ว่าเครื่องสำอางควรจะอยู่หรือออกมาในรูปแบบนี้แต่มันก็เกิดขึ้นโดยไอเดียของแบบเอซอปนะบูติกของญี่ปุ่นนะคะมันเป็นความที่เราเหนือความคาดหมายอะค่ะไม่ได้คิดว่าควรจะเป็นแบบนี้ Next design directions, the tempering the Excel. Well, here we are willing to combine materials and shapes in an expected way. For instance, in the center, here, we have this beautiful chair combining leather materials, but in almost floating, very light, very curvy shape. อันนี้เป็นอีกคีย์ไอเดียหนึ่งคือชื่อว่าเป็น tempering DXL เนี่ยนะคะคือมันเป็นลักษณะอย่างเช่นเก้าอี้เนี่ยนะคะก็จะมีความที่ยังดูมีเชฟมีเคิร์ฟมีความโค้งอะไรที่ยังดูอ่อนนุ่มอยู่นะดูมีความเป็นผู้หญิงอยู่นะ Another interesting direction, it's the black expressing interweaving. อีกอันนึงนะคะที่เป็นทิศทางแนวโน้มของลักษณะของ unexpected constructions นี่เหมือนกันเนี่ยก็คือเป็นการใช้สีดำนะคะแล้วก็เป็นการผสมผสานนะในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานออกมานะคะเป็นเรื่องของการถักทอเนี่ยค่ะ You have this direction, for instance, in the new line of Adidas named the Future Craft. This is on the center bottom part. นะอย่างตัวอย่างคือ Adidas รุ่นใหม่นะคะ Future Or you have it also on the right side of the slide here with these lamps designed in California. These hanging lamps, which are entirely made of fireproof cotton thread. นะคือใช้ผ้าคอตตอนกับการสร้างโคมไฟนะคะที่ของ Shine Labs นะคะ Or I also invite you to have a look on here what this Swiss company is doing. This Swiss company is named YVY. YVY ของสวิสนะ And they are working on hair accessories for women in plated leather and craft techniques. นะการใช้สร้าง hair accessory คือเครื่องประดับผมนะคะนะที่ทำโดยการถักทอสารนะโดยมีทั้งหนังมีทั้งการใช้สารแบบด้วยลักษณะพิเศษนะคะอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เป็น unexpected นะคะ Next design direction, next creative concept, the hypnotic vibes. อีกอันหนึ่งทิศทางอีกอันหนึ่งนะคะก็ฉีกออกไปก็เป็นลักษณะของเกี่ยวกับเรื่อง hypnotic เหมือนกับการต้องมนต์ถูกสะกดจิตอย่างเงี้ยนะคะเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะต้องมนต์กับสิ่งที่เราได้เห็น So here we are interested. What is a great source of inspiration is these flowers. Flowers is a permanent source of inspiration. But what is interesting here is the changing colors of the flower motifs thanks to thermochromatic ink. นะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่ยังคงมีความเป็นดอกไม้อยู่แต่ว่าเราจะมีการใช้เทคนิคในการเปลี่ยนสีของดอกไม้ที่เป็นตัวโมทีฟที่เด่นนะคะให้เปลี่ยนแตกต่างไปนะแตกต่างไปจากเดิมนะคะ It can be very interesting to develop jewels in this direction. Why? Because jewels are also here to reflect your mood or to change depending on the moment of the day. So it can be very interesting to have jewels, you know, when you go outside with the hotness, the colors is changing. When you go in a AC environment, it changing. You know, it's the changing colors concept which is interesting here. การเปลี่ยนสีของตัวเทคนิคนี้เนี่ยนะคะอย่างอัญมณีที่เราใส่เนี่ยอาจจะออกไปโดนอากาศร้อนหรือโดนแสงแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนสีได้เนี่ย
ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์ที่น่าสนใจที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับงานออกแบบของเราหรือเวลาอยู่ภายใต้ร่มกลับเข้ามาสีก็เปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะคืออันนี้อาจจะเอามาเล่นได้กับการออกแบบอัญมณีเครื่องประดับThe colors, well, of course, you're not surprised. We are very much influenced by the telluric forces. So the dominant colors will be the dark colors. So we call them the volcanic dark colors. นะอย่างเช่นโทนสีนะคะ color range ก็จะเป็นสีแบบที่สีมืดหน่อยนะคะโทนที่จะขรึมนะคะเพราะว่ามาจากเกี่ยวกับโลกธาตุนะคะเกี่ยวกับทางธรรมชาตินะคะโลกเพราะฉะนั้นสีก็จะออกมาในลักษณะเป็นธรรมชาตินะจะทึม Unexpected construction and hypnotic vibes. สรุปนะคะสรุป3 direction 3 ทิศทางที่จะไปในภายใต้ Black Sunshine นะคะก็จะมีลักษณะของ streamline texture นะคะนะที่ดูเกี่ยวกับเรื่องของพื้นผิว texture ของวัสดุนะคะหรืออีกอันนึงที่เราพูดกันเยอะก็คือเรื่องของการที่ออกแบบผลิตภัณฑ์ออกมาเหนือไปจากความคาดหมายนะคะที่เราไม่ได้คิดว่าควรจะเป็นแบบนั้นหรือใช้วัสดุแบบนี้กับของผลิตภัณฑ์แบบนั้นแต่ก็เกิดขึ้นได้หรือสุดท้ายเป็นลักษณะที่การทำให้เกิดมนต์ขลังนะเป็น hypnotic vibes นะคะ The design translation for jewels, well, we have worked in two directions. First of all, the chic and craft Orientalism direction. ยังคงอยู่ที่ตัวอย่างของเครื่องประดับนะคะจะเป็นลักษณะของชิคคือดูแบบดูเท่หน่อยนะสำหรับแต่ยังคงยึดอยู่ที่แบบ Orientalism คือยังเป็นตะวันออกอยู่นะคะ In order to make, so what we are combining here, stone, wood, metal materials, and in order to give them a more feminine directions, we combine them with a lot of fringes. นะการรวมส่วนผสมผสานเข้ากันในการออกแบบเครื่องประดับโดยภายใต้คอนเซปต์นี้ก็มักจะมีการนำหินเข้ามาเล่นนะคะการใช้ไม้ก็ได้นะคะที่เป็นธาตุต่างๆหรือว่ากระทั่งโลหะนะคะนำเข้ามาผสมผสานกันออกแบบเป็นเครื่องประดับในตามโทนอย่างนี้นะยังคงมีความเป็นผู้หญิงอยู่นะทิศทางยังคงมีความเป็นผู้หญิงอยู่นะคะหรือว่าจะเป็นลักษณะของผู้ห้อยระยะนะคะก็จะยังคงอยู่ภายใต้คอนเซปต์นี้And another direction could be the raw energy where we work on mineralogy therapy. อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พลังงานแร่ธาตุนะคะในการบำบัดนะคือพวกหินบำบัดนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่ยึดอยู่ภายใต้คอนเซปต์ของ Black Sunshine. So we will use here we are very much inspired by the roughness of the stone. And we will use mainly agate, opal, quartz, and maybe labradorite stones. นะคะหรือว่าอย่างเช่นในคอนเซปต์นี้นะคะเกี่ยวกับตัวหินนะคะที่จะนำมาเป็นหินบำบัดนะพลังงานจากหินหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะใช้ความโดดเด่นของความหยาบกระด้างของหินเนี่ยนะคะเข้ามาเป็นจุดเด่นนะคะอย่างเช่นนำมาประยุกต์นะออกแบบให้เป็นเครื่องประดับนะที่ยังคงมีความเป็นผู้หญิงอยู่ด้วยนะอย่างเช่นโอปอลนะหรือว่าหินควอตซ์อย่างเงี้ยนะคะ And we will combine this with a Cartier like finishing in order to give it a luxury twist หรื like อว่า here. การเข้าตัวเรือนต่างๆเนี่ยนะคะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ดูมีความหรูหรานะคะแล้วก็มีความมีดูแพงขึ้นนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ที่ช่วยส่งนะมีความคอนทราสต์กับหินและช่วยส่งให้หินเนี่ยดูกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความหรูหราแพงขึ้น Now let's go to the final theme of the season, Carpe Diem. นะสุดท้ายธีมสุดท้ายสำหรับซีซั่นนี้คือ Carpe Diem นะคะ So
let's see the creative concepts. The first creative concept is named Everyday Epicurean. นะcreative concept แรกนะคะที่จะพูดถึงคือ everyday Epicurean Epicurean นี่จริงๆมีหมายถึงเกี่ยวกับจริงๆมีรากศัพท์ยาวลงไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความสุขนะความสุขในชีวิตนะสุขนิยมอะนะคะ Here we are very much inspired by the simple things, but by the beauty of simple things, very well-made things. นะความงามที่เกิดขึ้นสำหรับคอนเซปต์ตรงนี้ก็คือความงามอย่างเรียบง่ายนะที่เป็นแรงบันดาลใจสำหรับแนวโน้มอันนี้นะเทรนด์อันนี้ For instance, on the left side of the slide, you've got this watch named Picto, which is a streamline watch, and it's based on the purity of the lines and also the rotating face of the watch. นะอย่างเช่นตัวอย่างแรกเลยความสูงตัวของเส้นขอบวงนาฬิกาหรือจุดกลมก็ตามนะคะ So very contemporary, very modern, but also in the same time timeless because of the quality of the materials. นะคือคงความทันสมัยอะนะคะนะมีความทันสมัยนะแต่ก็ยังคงความร่วมสมัยอยู่ด้วยนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเป็นคุณภาพของตัววัสดุที่เลือกใช้นะคะ Next creative concept, the tasteful well-being. ต่อมานะคะทิศทางถัดมาคือเกี่ยวกับเรื่องของ tasteful well-being คือเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพให้อยู่ดีมีสุขนะคะ So we are inspired here by the fruit slices, like the lemon slices. นะแรงบันดาลใจมาจากมะนาวนะคะนะอย่างเช่นมะนาวที่เรามีการสไลซ์เป็นชิ้นๆนะคะก็จะได้รับเป็นแรงบันดาลใจมาในการออกแบบผลิตภัณฑ์ต่อไป But we want to make these layers, these slices, greedy, sometimes almost milky. Yeah, you know, citrus is acid. You are not. Human beings are not attracted by. You might like it or not, but you are not attracted. So we give a twist and we make it more milky, more appetizing. And what does he mean in terms of design? He means, for instance, that here on the right side, but it's a great source of inspiration for ค่ะ jewels. ถึงอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากเช่นมะนาวเนี่ยนะคะที่มีการหั่นเป็นชิ้นๆแล้วเนี่ยมันดูมีความโอเคมันดูมีเปรี้ยวมันดูแสบสันสีมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีการถ้านำมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการดีไซน์การใส่ความให้ละมุนเข้าไปเนี่ยด้วยสีแบบนมหรืออะไรเงี้ยที่มันจะดูเบาบางลงมาลดความเปรี้ยวซ่าตรงนั้นลงไปเนี่ยก็จะออกแบบออกมาเป็นลักษณะของสีแบบสีอย่างเช่นแจกันนะฮะ Yep. แจกันของตัวอย่างนะฮะอันนี้ Next design direction, the petal compositions. นะหรือว่าเป็นลักษณะอีก direction หนึ่งอีกทิศทางหนึ่งคือ petal composition คือกลีบดอกไม้ส่วนประกอบเป็นกลีบดอกไม้นะคะ So here, you understand, it's not the flower, but the petal of the flower, which is the source of inspiration. นะคือโอเคดอกไม้ก็ยังคงอยู่ในการออกอยู่ในแรงบันดาลใจนะคะแต่อันนี้เป็นกลีบตัวเราเล่นลงไปที่ตัวของกลีบดอก It's more modern. นะบางทีก็จะต้องเลือกใช้วัสดุที่มันแบบแตกต่างไปจากที่ควรจะเป็นนะคะเพื่อที่จะทำให้มันมีผลิตภัณฑ์มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น For instance, we have here on the right bottom of the slide นะด้านขวานะคะ these petal-shaped screens, which are called wind. They have acoustic properties in order to modulate the sound of the space. อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เกี่ยวกับการเกี่ยวกับเรื่องของระบบเสียงนะคะเราออกแบบให้มีลักษณะเป็นเหมือนกลีบดอกไม้เลยนะคะ Next design direction, well, still the flowers or still the floral stories, but
It's not the flower itself, it's not the petal anymore, it's the pollen of the flower. อันนี้ลงไปในรายละเอียดมากเลยคือเป็นเรื่องของเกสรดอกไม้ไม่ใช่แค่กลีบหรือตัวดอกไม้แล้วนะคะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกสรของดอกไม้นะ So it's all about treating or being inspired by the pollen motifs for geometric and random like lines. คือถึงแม้ว่าจะเป็นลักษณะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกสรดอกไม้ แต่ว่าเราจะมีการลักษณะออกแบบให้เป็นยังคงอยู่ในรูปทรงเรขาคณิตอยู่เราจะเห็นว่าถึงจะเป็นเกสรดอกไม้แต่จะใช้เป็นลักษณะของวงกลมจุดนะคะยังคงมีความเป็นเรขาคณิตอยู่ Thanks to this random like line treatment, we also want to give the impression that it's an animated object or in motion object. มันจะดูเหมือนกับไม่ได้เจาะจงกับอันใดอันหนึ่งนะคะมันจะดูเป็น random like เหมือนกับแบบดูมั่วๆขนาดเดียวกันนะแต่อันนี้จะต่างไซส์ต่างอะไรกันนะแต่เป็นเรขาคณิตอยู่มันให้อารมณ์ที่เหมือนกับไม่ได้ตั้งใจมากกว่า Of course, it can be very interesting to work with this pollen-like concept and combine it with light or with transparency. นะบางทีก็จะใช้แรงบันดาลใจจากเกสรดอกไม้เนี่ยนำมาออกแบบนะแล้วผสมผสานกันเข้านะคะกับการใช้เรื่องของแสงเข้ามาช่วยหรือว่าจะใช้เรื่องของการทำให้เป็นความโปร่งแสงเข้ามาช่วยนะคะ The color range, well, a kind of greedy, smoothie color range. สีก็จะเป็นแนวแบบเหมือนอาหารการกินนิดนึงนะคะเหมือนสมูทตี้ที่เราทานนะคะก็เป็นสีของผลไม้นะคะหรือว่าอะไรที่เป็นพวกเครื่องดื่มจากผลิตภัณฑ์ผลไม้ผักอะไรแบบเนี้ย So you have from polamai to flowers, but with a milky twist effect. นะคือถึงแม้ว่าจะเป็นสีของผลไม้ของดอกไม้เลยแต่ว่ามันจะมีการใช้เอฟเฟกต์ใส่เข้าไปนิดนึงนะคะให้สอดแทรกไปด้วยเอฟเฟกต์ต่างๆเป็นเทคนิคนะคะ The design directions: everyday Epicurean, tasteful well-being, and floral stories. นะหลักๆเลยทิศทางตรงภายใต้ของคาร์เปเดียมอันนี้นะคะก็จะมี3อันก็คือ everyday Epicurean นะอยู่อย่างมีความสุขนะทุกวันนะมีสุขทุกวันหรือว่า tasteful well-being ก็คืออยู่ดีมีสุขอีกเช่นกันมีรสนิยมนะคะคือไปยุ่งอยู่กับเรื่องของผลไม้ต่างๆนะคะหรือว่า floral stories ก็คืออันสุดท้ายที่เกี่ยวกับการออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจจากส่วนประกอบของดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นกลีบดอกไม้หรือว่าเกสรดอกไม้นะคะ How can we translate this story, this theme for jewels? Well, our design translation is very much based on colors attraction and simplicity. So we call it happy simplicity. And for instance, it can be perfectly inspiring for enameled geometry items like these ones here. อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะที่เรียกอะไรตีความใสนะคะก็จะมาตรงนี้นะแต่ยังคงคอนเซปต์ที่อยู่ที่เรื่องของความเรียบง่ายนะคะอยู่ด้วยนะคะ Just to finish before the break, I'd just like to make a very quick zoom on functionality because it's always interesting to combine design trends with functions. นะที่สำคัญก็คือคุณเดวิดจะจบตรงนี้กับเรื่องของ functionality Design beautiful products but easy to use or easy to wear products too. นะแต่สิ่งสำคัญในการออกแบบไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์สวยเพียงอย่างเดียวนะคะเรื่องของการใช้งานง่ายเนี่ยนะก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันง่ายที่จะใส่นะง่ายที่จะใช้ You understand? It's all about offering a beautiful product to the customer, but with a real added value based on the benefit for the customer. นะคืออย่างไรก็ตามการออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยให้กับลูกค้าเนี่ยนะก็ต้องให้ลูกค้าได้รับประโยชน์จากตรงนั้นด้วยนะคะ So it's all about open rings, bangles or bracelet to tie around the wrist.
It's all about multi rings or multi-size rings, all these kind of things. Yeah. หรือไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นตัวอย่างเช่นแบบกำไลอะไรเงี้ยที่แบบเอามาพันได้คือลูกค้าก็จะขยับได้อะค่ะมันง่ายกับการใช้งานแล้วก็เป็นประโยชน์เป็น benefit ที่เขาสามารถใช้จากตรงนี้ได้ด้วยหรือว่าแหวนที่มีหลายขนาดนะคะก็จะทำให้ลูกค้าอาจจะเปลี่ยนใส่นิ้วอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยก็แบบเปลี่ยนใส่อันที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นอีก benefit หนึ่งที่จะมอบให้กับลูกค้านอกจากความสวยของผลิตภัณฑ์ Another function, but still in the same vein, to make our customer life easier. It's all about the closing systems in, for instance, magnetic gloves or for pressures for closing jewelry. หรือว่าอย่างตัวพวกปิดเปิดนะคะของพวกสร้อยพวกต่างหูอะไรก็ตามนะคะก็อย่างเช่นใช้ลักษณะการใช้แม่เหล็กก็ได้นะคะที่เข้ามานะช่วยตรงนี้นะการปิดเปิดแบบคลิกแคลปอะไรที่มันดูง่ายกับการใช้งานกับลูกค้ามากยิ่งขึ้น It's all about also all these easy opening claps. So you've got a few examples here, like the snap hook claps here. หรือว่าจะเป็นลักษณะของสร้อยคล้องแขนคล้องคออะไรก็ตามนะคะให้มันเปิดปิดง่ายนะคะ Or with a latch on the top left corner. อย่างเช่นตัวอย่างนะคะที่เป็นกำไลแขนนะคะที่มี So you can work on easy opening features, but make it very elegant, very well designed. เราต้องคำนึงถึงเรื่องของการเปิดปิดด้วยแต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงต้องคงคอนเซปต์ความหรูหราสวยงามเอาไว้อยู่นะคะ So the name of the game is to make it easy, but make it beautiful in the same time. นะทำให้สวยแล้วก็ทำให้ง่ายในการใช้ในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ And just as a summary, you've got here the four themes of the season with all the design directions. ตอนนี้ก็มีเราทราบแล้วนะคะ4 themes ของสำหรับคอลเลกชันหน้านะคะใน 2018 I hope this first presentation was useful and opened your mind a little bit to the creative world. We're going to have now a short break, and after the break, we will focus on the second part of this today presentation, the market, storytelling, and branding part. เดี๋ยวเราจะกลับเข้ามานะคะหลังจากพักเบรกนะคะจะกลับเข้ามาดูเรื่องของการสร้างแบรนด์นะคะแล้วก็การดูแลเรื่องของแนวโน้มตลาดนะคะ Right, please แล้วก็ enjoy the break storytelling นะ and คะ see you in 15 minutes. ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ15 นาทีค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะเราจะพักประมาณ15 นาทีนะคะแล้วก็กลับมาอีกทีตอนประมาณ 15:45 นาทีค่ะแล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจสมัครเข้าร่วมงานแสดงสินค้า Bangkok Gems and Jewelry Fair นะคะหรือสนใจจะสมัครเข้าร่วม The New Showcase ซึ่งมีเอกสารเวียนไปแล้วภายในห้องประชุมก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านหลังห้องประชุมได้เลยค่ะ It's okay. So customer profile. So you have so first. การเสียเวลานะคะเรามาเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของกิจกรรมในวันนี้กันนะคะในหัวข้อ 7 Success Factors on Branding Strategy Zoom in on Storytelling แล้วก็กิจกรรมยังคงเป็นความรู้ดีๆจากมิสเตอร์เดวิดลังดาร์ดนะคะแล้วก็ดร.ปาจริธาชาติให้เกียรติเป็นผู้แปลค่ะขอเชิญค่ะ So welcome back, almost everybody. I hope you enjoyed the break. Now we're gonna work on the second part, the marketing, branding, storytelling part. ค่ะตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่เรื่องของการบรรยายเกี่ยวกับเรื่อง marketing นะคะการตลาด branding แล้วก็ storytelling นะคะการเล่าเรื่องนะมีกลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์นะคะแล้วก็การสร้างเรื่องราวให้กับแบรนด์ของเรานะคะ So it's obvious, but needs to be repeated again and again. When we design a product for human beings, for customers. อย่างที่ย้ำกันอีกครั้งนะคะเราออกแบบเพื่อผู้ใช้งานที่เป็นค
คนอย่างเรานะคะ That's the very first thing to keep in mind. You need to keep in mind who are your customer. And in order to keep in mind who are your customer, you need to understand what are their key features. นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าลูกค้านะอย่างเราเนี่ยนะลูกค้าเนี่ยคือใครก่อนนะแล้วเราก็ต้องทำความเข้าใจกับเขาก่อนนะเพื่อที่จะหากุญแจสำคัญในการที่จะออกแบบเพื่อตอบสนองเขานะคะ Our business, the Jewels business, is mainly, not only, but mainly targeting women. นะลูกค้าหลักของเราก็ผู้หญิงนะคะคุณผู้หญิงทั้งหลายสำหรับธุรกิจอัญมณี Women are very complex, ผู้หญิงก็มีความซับซ้อนค่ะ and you can't maybe, I don't know, hundreds, I'm not sure, but you could identify probably a few dozens different customer profiles. คือเรียกว่าเราสามารถแยกแยะนะความต้องการของผู้หญิงนี่แบบออกไปได้หลากหลายมากเลยอะค่ะมากจริง Today, we don't have time nor the will to do that, so I have just worked on the 5 main fashion profiles. ตอนนี้นะคะด้วยระยะเวลาที่จำกัดนะคะเราก็จะแยกออกมาให้ดูกันนะคะกลุ่มเป้าหมายนะคะ5กลุ่มหลักนะคะคือคุณผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะ5กลุ่มหลักก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะเพื่อที่เราจะได้ดูว่าลูกค้าเราเป็นแบบไหน The first one is named the timeless woman or the classic woman. นะกลุ่มแรกคือกลุ่ม classic woman กลุ่มคุณผู้หญิงคลาสสิกนะ timeless คือไม่มีระยะเวลากำหนดได้นะคะคือสวยตลอดคลาสสิกตลอดนะคะ When it comes to jewels, she's mainly interested by the high quality jewels. When she buys jewels, she invests for long term. นะเวลากลุ่มนี้เนี่ยสนใจถ้าพูดถึงเรื่องอัญมณีจะสนใจสินค้าที่มีคุณภาพสูงนะคะลงทุนแล้วทีหนึ่งนะจะต้องอยู่ได้อย่างยาวนาน So she buys what we call the everlasting jewelry. ฉะนั้นเวลาที่จะซื้อก็มักจะซื้ออะไรที่ everlasting คือไม่มีวันอยู่กันไปยาวเลยอะค่ะอยู่ไปได้ยาวนะคะ สินค้านั้นจะต้องลงทุนแล้วคุ้มอยู่ยาว What are the values? Again, quality. No need to translate because you have everything here on the slide. But solid value, durability. She wants maybe to transmit the jewel to her daughter or granddaughter later on. Tradition, easy to wear, comfort, and elegance. But not a showing off elegance. A very discreet, very sober elegance. The style code, this you translate. Okay. The style codes. The main style codes. So you will work while either the seasons, while either the collections. If you are interested by this timeless classic woman, you will work on 3 main style codes, which are the classical, the sobriety, no show off, very fine, very elegant, and seasonless. It means that this segment of the market is not really influenced by the trends. Trends are important for other segments. For this specific segment, it's the good quality, the well-designed features which are the most important. Myself, I'm not too much into this market. โอเคค่ะคุณเดวิดห้ามไม่ให้แปลส่วนบนนะคะ value ซึ่งหลายท่านก็คงทราบอยู่มันควรจะต้องมีอะไรบ้างนะคะเขาให้แปลด้านล่างเลยคือ style codes นะคะสำหรับ target group กลุ่มนี้นะคะกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้ต้องมี style code 3 อันที่สำคัญค่ะคือหรูแต่ keep cool ไว้ข้างในคือหรูแบบดูไม่ออกดูไม่โดดเด่นนะคะส่วนอันสุดท้ายคือ seasonless ก็คือมันตามเทรนด์ค่ะของต้องตามเทรนด์แต่ว่าไม่ต้องยึดตามมากนักนะต้องเป็นอะไรที่อยู่ได้คงทนถาวรสำหรับความต้องการของคนกลุ่มนี้จะออกมาในแนวแบบนี้นะคะ Let's try now to define this woman. What does she crave for? What does she buys? What kind of brands she's keen on? So
yeah, please. โอเคค่ะแล้วกลุ่มผู้หญิงกลุ่มนี้นะคะเขาซื้ออะไรบ้างแบรนด์ไหนที่เขาเลือกใช้นะคะเดี๋ยวลองดู If she buys accessories, if she buys handbags, for instance, we all know that handbags are serious matter for women. So we can maybe try to specify the profile of the woman through the accessories she buys. She will buy probably Hermes or Lanvin handbags. สำหรับกลุ่มนี้ถ้าเป็นกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้นะคะคุณผู้หญิงtimeless women เนี่ยก็มักจะมักจะซื้อเครื่องอย่างเช่นกระเป๋าเนี่ยถ้าจะซื้อยี่ห้อที่จะซื้อเนี่ยนะกลุ่มนี้ก็มักจะมองไปที่ Hermes หรือว่าจะไปลองแบงนะคะ For lingerie, why lingerie? Because lingerie is important because when we talked about jewels, we talked about beauty and beauty next to the skin. And lingerie is also next to the skin. So it's always interesting to make a link between lingerie, between intimate beauty and external beauty, jewels. So for lingerie, that woman, the timeless woman, she will buy, for instance, Simone Perel. อันนี้เป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสนะคะที่ถ้าพูดถึงเรื่องของความหรูหราเนี่ยนะคะก็มักจะอยู่อะไรกับที่ตัวคนนะอยู่ที่สวมใส่ที่ผิวเนี่ยนะคะหรือถ้ามองเกี่ยวกับเรื่องของจิวเวลรี่ก็เช่นเดียวกันความงามของจิวเวลรี่ก็จะต้องอยู่ที่บนตัวของเรานะคะมันเป็นความเชื่อมโยงกันนะอย่างเรียกว่าอย่างนะคะอย่างเช่นยี่ห้ออันนี้คุณเดม again please the brand Simone Perel. ซิมอนเปคาลนะคะของฝรั่งเศสนะคะ And for jewels, because this is what we are interested by, she might be a customer of Tiffany and Co. ขอโทษค่ะเมื่อสักครู่ไม่ใช่เครื่องประดับนะคะintimate right Simone Perel is lingerie. It's here. อันต่อไปนะคะถ้าเป็นตัวของเครื่องประดับคนกลุ่มนี้มักจะสนใจกับ Tiffany and Co นะคะก็จะใช้แบรนด์นี้นะสำหรับ target group The second woman, the second category, the second profile is completely different from the classic timeless woman. The second category is the glamour woman. นะกลุ่มที่2กลุ่มเป้าหมายกลุ่มที่2คือ glamour woman นะคะก็จะดูแตกต่างจากกลุ่มแรกโดยสิ้นเชิง In opposition to the classic woman, she is working on sober, elegant, no too much show off. This woman, she wants to buy jewelry with eye-catching feature. แต่กลุ่มแรกแตกต่างนะคะกลุ่มแรกคือสวยหรูเรียบแต่ว่าไม่ต้องโดดเด่นโชว์ออกมาข้างนอกแต่สำหรับกลุ่มที่2เนี่ยแตกต่างไปคือฉันใส่เพื่อให้จับสายตาให้คนมอง The style codes of jewelry will be attracted or keen on purchasing shiny jewels in big volumes and with a lot of decoration, with a lot of elements of decorations. She really wants to show off. She really wants to seduce through opulence. สำหรับกลุ่มนี้ด้วยความที่ต้องการจับสายตาเรียกสายมีรายละเอียดนะคะมีการออกแบบดีไซน์เดคอเรชันอะไรเนี่ยที่มากนะคือจะดูเยอะๆหน่อยนะสำหรับคนผู้หญิงกลุ่มนี้ What kind of brand she's inspired or she's customer of? Well, for lingerie, Obad will be maybe a favorite brand. นะกลุ่มนี้ก็จะมีแบรนด์ต่างๆดังนี้นะคะ For accessories, maybe Jimmy Choo. นะจะเป็นอย่างเช่นจิมมี่ชูนะคะ And สำหรับ for accessory ค่ะ and for jewels, why not Michael Kors, for instance, or Daberg Kern? อย่างเช่นของพวกถ้าเป็นพวกเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยนะคะไมเคิลคอร์สก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างอย่างเงี้ยค่ะจะดูใหญ่ๆหน่อยนะจะเห็นนะว่าใส่อะไร The third woman's profile is the fashionista woman. นะกลุ่มที่3นะคะเป็นกลุ่มแฟชั่นนิสต้านะคะ
really, for her, jewels is a fashion element, like any dress, any tops, any jeans she might buy. นะสำหรับคนกลุ่มนี้เนี่ยอัญมณีเครื่องประดับอะไรต่างๆสำหรับพวกเขามองว่าเป็นเหมือนเป็นแฟชั่นเอลิเมนต์เป็นส่วนหนึ่งของแฟชั่นไปนะคะ So she's really the, in capital letter, the fashion addict woman. นะฉะนั้นเขาต้องเป็นกลุ่มพวกประเภทแบบว่าเสพติดคือติดยึดกับเสพติดกับแฟชั่นนะคะ We have seen in the first category, in the classic woman, that trends and fashion were not really strong or very influent in this segment. Here, it's exactly the opposite. Trends and fashion makes the whole thing. If you are not trendy, if you're not fashion oriented, you cannot work with this woman. นะถ้าเราไม่ได้อยู่ในลักษณะตามเทรนด์หรือตามแฟชั่นเนี่ยจะทำงานกับกลุ่มนี้ยากนะคะกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้เพราะพวกนี้เนี่ยตามเทรนด์ตลอดเลยไม่ว่ามีอะไรใหม่ซื้อตลอดนะคะ Let's see a few brands that she might be interested by. For garment, maybe Kenzo, why not, or Topshop, นะอย่าง or เช่น Zara. Kenzo Topshop Zara อย่างเงี้ยค่ะเป็นแบรนด์ที่เหมาะสำหรับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้คือเขาจับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้นะคะ For lingerie, why not Princess Tam Tam? นะหรือว่าอย่างเช่นพวกเครื่องประดับนะคะเป็นอันนี้เป็นยี่ห้อของฝรั่งเศสนะคะ Princess Tam Tam. Princess Tam Tam นะคะ But you have it also here in Bangkok. Oh really? Yes. I've never seen this. I'm not in trend. You might be in trend, but you are not a fashionista. Oh yeah. And for jewels, Aurélie Biederman. นะหรือว่า Aurélie Biederman นะคะก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่เกี่ยวกับเครื่องประดับนะคะที่กลุ่มนี้จะสนใจ The next category is, of course, a very important segment in the business for jewels, the romantic woman. กลุ่มเป้าหมายอีกกลุ่มหนึ่งคือเรียกว่าเป็นกลุ่ม romantic woman นะคะเป็นผู้หญิงดูโรแมนติกนะคะ What she craves for when she buys jewels, any kind of jewels must bring her some kind of emotions. เครื่องประดับที่จะซื้อใส่สำหรับคนกลุ่มนี้จะเป็นอะไรที่ดูเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกอารมณ์นะคะเป็นสำคัญ So the products she's interested by must be refined, must be feminine, of course, must be sensorial somehow. The style codes, in opposition to the glamour woman, we have seen that for the glamour woman we were working on big volumes. For the romantic woman, we will work on limited, light, delicate volumes. สำหรับผู้หญิงกลุ่มนี้นะคะความชอบของพวกเขาจะมุ่งไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่มีลักษณะความเป็นผู้หญิงสูงนะคะให้อารมณ์ความรู้สึกเมื่อสวมใส่แล้วนะคะจะมีความอ่อนหวานเบาบางนะคะมีลักษณะที่ไม่แตกต่างอย่างแรงเลยกับกลุ่ม glamour นะคะกลุ่มที่2ซึ่งจะทำอะไรแล้วดูใหญ่เพื่อจะโชว์ออฟให้เห็นว่าใส่อะไรแต่กลุ่มนี้จะออกมาในลักษณะอาจจะมีความโชว์ออฟได้แต่ว่าหมายถึงว่าดูเบาบางกว่าไม่ได้เป็นลักษณะแบบเดียวกันShe can be also interested by colorful products, but the colors will not be too bold. They will be a little bit more subtle. A little bit bright, why not? But subtleness is the key word here. นะคะกลุ่มนี้จะมีรายละเอียดซับซ้อนกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเล่นกับเรื่องสีเนี่ยสีอาจจะสีสันสดใสได้แต่ในความสดใสนั้นจะมีรายละเอียดที่มันไม่ได้ดูฉูดฉาดแบบอย่างแรงว่าทีเดียวแต่มันต้องมีความกลมกล่อมอยู่ในนั้นนะคะ A few brands she might be interested by for lingerie. Why not Lou brand? นะอย่างเช่นยี่ห้อลูนะคะเกี่ยวกับเครื่องประดับนะคะหรือแม้กระทั่งแฟชั่นด้วยนะคะยี่ห้อนี้ก็สำหรับคนกลุ่มนี้ For accessories or garment, a brand like Chloe. นะหรือว่าพวกอิสเซอรี่อย่างกระเป๋าหรือว่ารองเท้าอะไรเงี้ยของ Chloe นะคะ And the number one in France and maybe in Europe for the romantic woman is Pandora นะปันโดรานะคะพวกสร้อยนะ for คะ jewels. สำหรับพวกอัญมณีเครื่องประดับนะปันโดราก็สำหรับกลุ่มนี้
The final category of woman is the modern contemporary woman. ค่ะสำหรับผู้หญิงสมัยใหม่ร่วมสมัยนะคะกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มเป้าหมายนะคะเรียกอย่างนี้ In other words, we call it the self-confident woman or really the business woman. นะดูจะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจสูงหรือว่าเป็นนักธุรกิจนะคะมีลุคแบบนั้น So for the woman who is managing a business or in charge of few things, it's all about finding the right balance. นะเขาจะเป็นคนที่ควบคุมสมดุลได้ในการแต่งกายในแฟชั่นที่เขาเลือกใช้อะค่ะจะต้องมีความสมดุลไม่มากไปไม่น้อยไป She's daring, but in the same time a little bit conservative. She can be very modern and interested by innovation, but in the same time she wants to focus on the essential. So this woman is not an easy target because she's very sophisticated. She has a lot of design culture, and it can be very interesting to target this woman, but please be careful. It's not an easy target. กลุ่มนี้ไม่ง่ายนะคะในการที่จะจับเป็นกลุ่มเป้าหมายเพราะว่ามีลักษณะของความซับซ้อนในเรื่องของการเลือกผลิตภัณฑ์ว่ามีความชอบแบบไหนนะคะบางทีอาจจะดูเหมือนกล้าที่จะใส่แต่ก็ยังเลือกที่จะไม่มากเกินไปต้องมีอะไรที่ดูแบบต้องใช้งานได้หรือมีความมินิมอลลิสต์อยู่ในนั้นด้วยหรือบางทีก็อาจจะคือเขามีความ sophisticate มากฉะนั้นก็เลยจะเลือกอะไรเนี่ยค่อนข้างจะยากเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ไม่ง่ายในการที่จะนำผลิตภัณฑ์ไปนำเสนอค่ะ A few brands she might be interested by, so Calvin Klein, for instance, or Celine for handbags. นะอย่างเช่นยี่ห้อที่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยอย่างเช่น Calvin Klein นะคะหรือว่าอย่างกระเป๋า Celine นะคะก็จะเหมาะกับผู้หญิงกลุ่มนี้อาจจะเป็นของดินแดน So that's basically yes. Sorry. No, please. So the idea here is, you understand, we have now identified the four new trends for SS18. We have now, or we are clearer about the targets, what kind of woman we want to work with, and based on these two things, we have now to select the trends. Again, I gave you 4 themes. Please, you could do that, but it will be very difficult and quite dangerous to work on the 4 themes. So my personal advice is to select the right theme for the right woman. โอเคนะคะคือวันนี้เราก็ได้เห็นกันไป4 themes นะคะสำหรับแนวโน้มนะสินค้าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่เครื่องประดับอย่างเดียวสินค้าเครื่องประดับแฟชั่นอะไรต่างๆเลยสำหรับฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน 2018 นะคะแล้วเราก็ได้เห็นว่า5 profiles นะคะก็คือกลุ่มเป้าหมายของเรานะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนี่ยมีประเภทไหนบ้างฉะนั้นก็คงถึงเวลาที่เราต้องเลือกสำหรับคำแนะนำส่วนตัวของคุณเดวิดก็คือบอกว่าไม่อยากจะให้ทำทุกอย่างทั้งหมดนะคะเราต้องเลือกว่าอะไรที่เหมาะนะกับผลิตภัณฑ์ของเราที่สุดนะคะเทรนด์ไหนนะขอโทษค่ะธีมไหนที่เหมาะกับเรานะคะสำหรับเทรนด์หน้านะคะแล้วก็target group ของเราคือใคร Sorry, by the way, I forgot to ask you. Do you have any? Is it clear? This customer ชัดเจน profile ไหม thing. คะ Do you have any question? มีคำถามไหมคะถ้าไม่มี You feel free, anytime. I forgot to ask you, but please, ค่ะ you feel free to ask me ถามได้ anytime. นะคะถ้ามีคำถามคือไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเกี่ยวกับเรื่องของ branding นะคะ So now let's go to the branding กลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์ presentation, or how to make a successful branding strategy. นะการที่จะทำแบรนด์ของเรานะคะกลยุทธ์ต่างๆในการ7 กุญแจสำคัญ We have seen in the previous presentation that women are complex, and that we have already here displayed 5 profiles.
But I could have easily worked on 20, 30, 40 profiles. So I could have spent like 2 hours, 3 hours, one day, one full day with you on only the customer profiles. นะคืออย่างวันนี้ก็คือเราได้เห็นเป็นภาพรวมอะนะคะผู้หญิงทั้ง 5 กลุ่มอะนะคะคือจริงๆแล้วมันก็ผู้หญิงมีความละเอียดซับซ้อนอะนะคะฉะนั้นความต้องการผลิตภัณฑ์สินค้าเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปจริงๆแล้วเรียกว่าถ้าลงรายละเอียดกันไปเนี่ยก็มากกว่านี้อีกอะนะคะ Here on branding strategy, it's not a matter of spending 1 hour, 1 day or 1 week. It's a matter of how many months do we have to spend together, because this is the most important complex matter in business. การกลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์เนี่ยนะคะเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องสร้างแบรนด์ It's all about you as a brand or as a factory. It's all about how your values, your own desires, and how you enhance your know-how, your added value, your competitive advantage. So it's all about business. ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะฉะนั้นการสร้างแบรนด์เนี่ยมีความสำคัญเราจะต้องมองในตัวของเราเองนะคะคุณให้คุณค่าตีค่าประเมินค่างานดีไซน์ของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเรานำเสนอหรือทำให้มันดูเราทำโน้ตฮาวของเราออกมาให้เป็นที่รู้จักเนี่ยได้อย่างไรนะในการแข่งขันเนี่ยนะเราจะใช้กลยุทธ์ไหนนะคะในการที่จะสร้างแบรนด์ของเราให้สามารถแข่งขันได้เนี่ยอย่างไร So you understand that we don't have days or weeks for that. We have only 20 minutes. So I will try to find some shortcuts. ค่ะเรามีแค่เวลา20 นาทีสำหรับตรงการกลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์นะคะฉะนั้นก็คงจะต้องลงไปในรายละเอียดตรงนี้เลยค่ะ What are the keys for a successful brand? If you want to work on a successful branding strategy, you need to work on values, your values. นะกลยุทธ์ในการสร้างความสำเร็จให้กับแบรนด์เนี่ยนะคะมีอย่างไรบ้างอันดับแรกเลยนะคะอยากสร้างความสำเร็จเราต้องมีการดูที่คุณค่าของแบรนด์ของเรา You need to work on your target, of course. แน่นอนว่าเราต้องทำงานกับกลุ่มเป้าหมายของเราว่าใครที่จะเป็นลูกค้าเรานะคะ You need to work on your storytelling. และที่สำคัญนะคะปัจจุบันนี้ก็คือเราต้องดูเรื่องเกี่ยวกับการสร้างเรื่องราวหรือว่า storytelling ให้กับแบรนด์ของเราด้วย You need to work on your overall style codes and style identity. นะเราก็ต้องดูเกี่ยวกับเรื่องของสไตล์นะคะโค้ดอย่างที่เมื่อสักครู่ดูกันไปว่าต้องเป็นแบบที่ minimalist หรือเป็นแบบseductive อะไรแบบนั้นนะคะต้องดูตรงนี้ด้วย You also need to work on your DNA. นะ your DNA ในที่นี้หมายถึงคุณเป็นใครแบรนด์ของคุณคืออะไรตัวตนของเราคืออะไรนะคะ And once you have done all these things, you need to be creative. Creative in the long term and in the short term. นะและที่สำคัญก็คือคุณจะต้องเป็นคนที่หรือในระยะยาวก็ตาม So it's not easy to achieve, but it's workable because a lot of people are managing to do that. ไม่ง่ายแต่ก็เคยมีคนทำได้กันมากมายนะคะแล้วก็จะต้องดูแลตรงนี้ So, what is a brand about? What is the overall process? แบรนด์เกี่ยวกับอะไรนะคะมีกระบวนการอย่างไรนะคะ First of all, to be a brand, you need a vision and you need a spirit. If you don't want to take risk, ก่อนที่ you cannot create a brand. ก่อนที่จะ create แบรนด์ขึ้นมาได้นะคะจะมีการสร้างสรรค์แบรนด์ขึ้นมาได้เนี่ยนะคะเราต้องมี2สิ่งก่อนนะไม่งั้นไม่ง่ายที่จะสร้างขึ้นมาคือเราต้องมีวิชั่นคือมีมุมมองนะคะแล้วก็มี spirit นะคะในการที่จะสร้างแบรนด์ของเราขึ้นมา You also need a vision because if you are not able to project yourselves from 5 years from now or from 10 years from now, you won't be able to achieve your objective. So, in other words, if you want to launch a brand, you need to be good on the short term, now or tomorrow, on the medium term, in the next 2 to 3 years, and in the long term. And you need to be consistent all along this time, which is very difficult.
นะการที่มีเหมือนกับวิสัยทัศน์นะคะวิชั่นเนี่ยนะคะเราต้องมองว่าเราจะเป็นอย่างไรด้วยแม้กระทั่งใน 5 ปีนะหรือในระยะยาวอย่างเงี้ยไม่งั้นเราจะไม่รู้วัตถุประสงค์ว่าเราเนี่ยจะทำเราต้องทำยังไงเราต้องทำอย่างไรเพื่อให้แบรนด์ของเราเป็นไปแบบตามที่เราวางเอาไว้คือเราต้องมองไปด้วยเราต้องมีวิชั่นนี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ You need consistency. You need to be consistent in the short term, in the medium term, and in the long แล้ว term. เราก็ต้องมีความให้มันมั่นคงอยู่นะคะเท่ากันไปในระยะสั้นระยะกลางหรือระยะยาวนะคะในการสร้างแบรนด์ของเราขึ้นมาเนี่ยนะ Why? Because the name of the game is to grow your business. So the name of the game is to keep your existing customers. You don't want to lose them, and you want to gain new customers. เพราะฉะนั้นเมื่อสร้างแบรนด์ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมองถึงในระยะต่อมาคือตอนแรกก็มีแบรนด์ละหลังจากนั้นเราก็ต้องดูว่าเราจะให้ลูกค้าคงอยู่กับเราอย่างไรในระยะต่อมาแล้วเราจะมองต่อไปอีกว่าแล้วเราจะมีลูกค้าใหม่เนี่ยอย่างไรได้ด้วยเป็นการมองในระยะที่ต่อไปถึงอนาคต And on the top of that, you need to change to propose them new products all the time. You need to change the collection. You need because people want to see new things all the time. So consistency, keeping your existing customers, attracting new ones, and proposing to everybody new things all the time is not easy to ใหม่ด้วยเนี่ยนะคะเราจึงจำเป็นที่จะต้องเสนอคอลเลกชันใหม่ๆเนี่ยอย่างต่อเนื่องต่อไปด้วยนะทุกคนเนี่ยก็จะต้องผลิตออกมาใหม่เรื่อยๆ So we have chosen to here you've got Louis Vuitton. Louis Vuitton is a very good example of how a brand is based on entrepreneurial spirit, vision, consistency, choice, strategy. But we will focus not in this presentation on Louis Vuitton, but on another very famous French case study, Hermès. อย่างเช่นตัวอย่างที่ดีเลยอย่างหลุยส์วิตตองเนี่ยนะคะก็คือมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเดวิดได้อธิบายมาถึงในการกลยุทธ์ในการสร้างให้แบรนด์เกิดขึ้นมานะคะแล้วก็ยังคีปมาอยู่จนถึงปัจจุบันที่พวกเราก็ทราบกันดีแต่วันนี้ตัวอย่างที่จะมานำเสนอเนี่ยนะก็จะไม่ได้เป็นหลุยส์วิตตองแต่จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งของฝรั่งเศสเช่นกันคือแอคเนสนะคะ So let's see first the values, how to work on your values. เราจะทำงานยังไงกับการให้ค่านะให้คุณค่าของผลิตภัณฑ์ของเรานะแสดงออกมา The values, well, first of all, most of the time as a brand, you don't have one value, you have several values. The name of the game is to how to select them and how many of them. So our personal advice is that you should work on 3 up to maximum 5 values. นะเราต้องเลือกนะคะลักษณะของคุณค่าในผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆมันก็คงมีหลากหลายแต่เราต้องดูว่าเราจะเลือกยังไงนะแล้วเราจะเอามากเท่าไหร่ที่เราจะนำเสนอส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 3-5 ค่ะ But the values must be an element of differentiation. So when you choose value, is to give meanings to your products. So in other words, please do not choose a value that everybody choose. Like for instance, quality. What does it mean, quality? If try to define the quality, because I'm sure I ask everybody here whether you work on quality products. Everybody will tell me, yes, of course I work on quality products. Even if it's cheap products, it can be quality. So quality for me is not a value. อันนี้ขออธิบายเรื่องคำว่า values ในความหมายของคำว่าคุณค่าเนี่ยนำไปสู่คำว่าความหมายของอะไรความหมายของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะคือการเลือก value ของเราขึ้นออกการเลือกคุณค่าของเราที่จะนำเสนอออกสู่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายต่างๆของเราเนี่ยคือมันต้องเลือกอะไรที่เฉพาะนะไม่ใช่บอกว่า value ของสินค้าเราคือ quality หรือเป็นคุณภาพอะไรใครๆเขาก็เป็นสิ่งที่ใครๆเขาก็มีกันทั้งนั้นแหละคุณภาพเนี่ยนะคะใครๆก็มีใครๆก็ทำแม้แต่สินค้าที่ราคาถูกเนี่ยก็อาจจะมีคุณภาพได้เช่นกันฉะนั้นสำหรับคุณเดวิดเนี่ยคุณภาพอาจจะคำว่า quality อาจจะไม่ใช่ value ที่เราจะนำเสนอได้ดีนะ All these general easy things like quality, good design, good what? No, it's not a value. A value is something that makes you different. And what makes you unique is the combination of values.
because you might find several people or several brands who are, I don't know, working on romanticism, who are working on colorful objects, but the combination of everything together, maybe there is only one company who makes that. นะคืออย่างการเลือก value เนี่ยเลือกยังไงก็ควรจะต้องเลือกให้ต่างจากคนอื่นอะไรคือสิ่งที่เราโดดเด่นนะมีความเป็นเอกลักษณ์ของเราเองบางทีอาจจะมีลักษณะของการที่ผสมผสานกันระหว่างกลุ่มเป้าหมายต่างๆที่เรามองไว้ก็ได้นะคะแต่ว่าเราจะต้องทำให้มันโดดเด่นออกมาแตกต่างจากคนอื่นและนำเสนอออกไปว่าเนี่ยแหละคือ value หรือคุณค่าของผลิตภัณฑ์ของเรา Whatever the values you choose, the combination of these 3 to 5 values, once you have chosen them, you stick to them. And they must be applicable or usable to whatever you do inside or outside the brand. Whatever you do in your business, it must be more or less linked to these values. นะเวลาเราเลือกคุณค่าที่จะนำเสนอออกไปแล้วของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเราก็ต้องคงอยู่กับสิ่งนั้นอยู่ด้วยนะคะแต่เราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ปรับใช้นะคะเพื่อกิจการต่างๆต่อไปได้หมายถึงเพื่อโอกาสการทำงานในอนาคตเนี่ยได้แต่ว่าคือเราควรจะต้องคีปอยู่กับ value อันเดิมที่เรานำเสนอไปในคราวแรก Why are they so important, these values? Because they give meanings to your actions, to your communication, to your storytelling, to the business process. นะเพราะอะไรที่เราต้องเลือก value เลือกคุณค่าของผลิตภัณฑ์เพราะว่ามันจะนำไปสู่กระบวนการต่อๆไปของในการทำธุรกิจของเราก็คือนั่นก็คือนำเสนอแอคชั่นให้เราเห็นนำเสนอเรื่องราวของแบรนด์ของเราว่าคืออะไรสื่อสารกับลูกค้าได้นะคะว่าแบรนด์เราคืออะไรและสุดท้ายก็คือนะนำไปสู่การประกอบธุรกิจต่อไปของเรา You know, we are working worldwide with small companies. We are working with the largest conglomerates also in fashion business. But it doesn't matter. The size doesn't matter. In the long term, very often top managers, CEOs ask us to work on an answer to this simple question: why are we doing that? Because in the long term, sometimes you don't know why you are working anymore. You lose the meaning. And if you lose the meaning, your customer will lose you, because the customer is not working with you. The customer is outside the brand. The customer is buying your products. So if they don't understand you anymore, they're not going to buy anymore. They're going to go somewhere else. So this is all about the long-term success of your business story. To give meanings, to understand why you do things. นะสิ่งสำคัญก็คือขนาดของบริษัทเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญนะไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่ขนาดไหนก็ตามหรือจะเล็กมากก็ตามนะคะแต่ของอย่างที่คุณเดวิดเคยมีประสบการณ์ทำงานเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นในระดับผู้บริหารระดับสูงหรืออะไรก็ตามเนี่ยมักจะขอให้ช่วยตอบคำถามให้ทีว่าผลิตภัณฑ์ของเขาหรือบริษัทของเขาเนี่ยทำไมต้องทำสิ่งนี้อยู่เรากำลังทำอะไรกันอยู่กันแน่เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยมักอาจจะทำความหมายของผลิตภัณฑ์ตัวเองเนี่ยตกหล่นไปเมื่อตกหล่นไปเนี่ยนะเมื่อขาดความหมายในสินค้าในแบรนด์ของตัวเองไปแล้วเนี่ยจะทำให้การติดต่อสื่อสารกับลูกค้าที่เรามีอยู่เนี่ยหายไปด้วยนะคะ Of course, we are thanks to the values we remain consistent season after season, years after years. I've already mentioned เราต้อง this. ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะในเรื่องของการคีปความหมายอันนี้เอาไว้นะคะ So, a few examples. We have here these 4 values. These 4 values are defining a very famous brand, French elegance, quality craft expertise, updating tradition, and luxury.
นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ4คุณค่า4 values ที่แบรนด์เนี้ยเขาเลือกขึ้นมาเป็นแบรนด์ที่โดดเด่นมากของฝรั่งเศสนะคะก็คือความสง่างามแบบฝรั่งเศสนะคะคุณภาพนะของการถักทอสารเนี่ยนะคะอย่างผู้เชี่ยวชาญเลยคือ expert นะคะแล้วก็การอัปเดตลักษณะความเป็น tradition อยู่นะและสุดท้ายคือความหรูหรานี่คือ4 value ที่เขานำเสนอตัวเขาเองนะว่าเขาเป็นอย่างไร So I'm going to ask a lady first. You're in front of me, so I'm asking you, who is this brand? If I tell you French elegance, quality craft expertise, updating tradition and luxury, straight away, tell me an example of a French brand that will match these 4 values. เรานึกถึงอะไรคะ Chanel. Chanel Chanel. I'm with you on French elegance. I'm with you on luxury. I'm with you on updating tradition. I'm not with you on craft expertise. นะ You see, it's a very good answer because you remember what I told you early on. The values all the values must define the brand. It's not at the same level. I'm not saying that when you talked about these 3 or 5 values, they are of equal importance in whatever you do. But for me, Chanel, I don't really see the craft expertise of Chanel. สิ่งหนึ่งที่หลุดไปนะคะสำหรับที่เราลองทายดูว่าเป็น Chanel เนี่ยนะคะสิ่งที่หลุดไปคือ quality craft ตอบคำถามในแบรนด์นี้ได้ด้วยแต่ว่ามันยังไม่ใช่มันขาดไป1นะเพราะฉะนั้นตัวนี้คือจะทำให้เรานึกถึงอะไร But it's a good answer. But เป็นคำต only อบที่ this ดีนะ craft คะทำให้ได้ expertise เห็นเลย is missing. นะคะว่า Now I would อะไร like หายไป to ask a gentleman, ค่ะไปที่ Sir? คุณผู้ชายค่ะ Louis Vuitton. Yes, yes, I agree with you. We have luxury, we have the tradition, we have the craft expertise, and it's also very elegant. So yes, I agree with you, but it's not. It's not. ยังไม่ It's ใช่ Louis Vuitton นะคะ but it could have been But Louis in Vuitton. the No, it's Hermes. Hermes. It's Hermes. Another example, practical, design, ตัวอย่างต่อไปลองดูนะคะ affordable, and happy. Who could it be? Here is not, I'm helping you, is not a French brand. It's an international brand, but it's not French. So I'm gonna ask another lady, maybe on my left side. Yes. ค่ะเชิญ Who do you ค่ะลอง think ดูลองทายดูสิคะ No, tell me. Just because the values, you can make mistakes. You can make, there is no perfect answer. I have not perfect answer, but we can. The idea is to, these values must straight away, provoke something and say, oh yes, this is Hermes or this is Louis Vuitton, Nike Nike. Affordable, you sure? I think Nike is quite expensive. No, but there is no perfect answer. But for me, Nike, it's if I want to buy a Nike pair of shoes, it's gonna cost me 5,000 baht, 6,000 baht. It depends on the people, but for me, it's not affordable. It's a little bit upper range oriented. I see the happiness. Yes, it's very happy. It's very colorful. It's design oriented. Yes, it is very much so. It's maybe the most design oriented sports brand. It's practical because it's all about function and sport. So I'm with you on that. But affordable, no. For me, it's expensive. It's an expensive brand. So any idea? Yes. Uniqlo. Affordable, I'm not sure neither. It's quite
And happy, frankly speaking, I don't see the happiness of Uniqlo, or they don't communicate on that. No, for me, IKEA. Oh, IKEA is this is not my invention, and this is the values that you can find on the corporate profile of IKEA. And when you think about it, it's quite true. It's quite true. They are very affordable. They are more and more, and that was not at the origin a key feature of IKEA, but they are more and more design oriented. So it's to say that we can have well-designed product and quite cheap or price competitive product. IKEA is a very good example. They are really working on this notion of happiness in the family, and it's very practical. So, yeah, I think IKEA is a good example. Maybe a last example. If I tell you performance, sharing, pleasure, and creativity, ลองเดาดูนะคะ4 values นี้คิดว่าของแบรนด์ฝรั่งเศสแล้วก็เป็น international ด้วย performance, sharing, pleasure, and creativity. Any idea? Okay, I'm gonna help you because I'm cheating here. It's me. Well, I hope so. I hope so. We are. Well, you know that we are supposed to be hopefully creative. This is one of our key expertise. We believe in sharing. This is what Yes, I'm trying to do sharing today with you guys. And whatever we do, we always trying to share with our customers because we know things, but we have to learn from you too. So sharing for us is a key asset of our activity. Performance because we mean business for our customers. So we want to perform, yes. And pleasure because we believe that nothing can be achieved in life if you don't enjoy what you do. So we believe in pleasure. We believe in having fun. Work is fun. We strongly believe in that. Even if after 12 hours or 13 hours, sometimes I'm a little bit tired, I'm still enjoying what I'm doing. นี่เป็น values ที่สำคัญของคารินนะคะ So I hope next time we tell you creativity, pleasure, sharing, you think about Carlin. Okay, so the values are very important. The target is also very important. So the values, it's you. The target, it's your customer. If you don't have in mind 1, 2, 3, you can have 4, 5 targets, but you have to select your targets. You cannot design good products because you always design keeping in mind your customer. You design for customers. You don't design for the wind. So I'm not coming back to the targets. We have seen early on the 5 key targets. ค่ะสำหรับอันที่2นะคะปัจจัยที่2ก็คือกลุ่มเป้าหมายนะคะก็อย่างที่ได้เรียนไปตอนแรกว่าก็ต้องเลือกนะคะว่าใครที่จะเป็นกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มลูกค้าของเรานะถ้าเราไม่สามารถที่จะดีไซน์ได้ว่าใครจะเป็นทาร์เก็ตของเราเนี่ยใครจะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเราก็ออกแบบเพื่อที่กลุ่มเป้าหมายนั้นไม่ได้เช่นกันค่ะก็จะยาก Storytelling, well, storytelling, it's something very important, but it's the last part of my today presentation, so I'm not gonna explain you what I mean by storytelling right now, but in 15 minutes, I promise you, I'll come back to storytelling. ค่ะเดี๋ยวเราจะข้าม storytelling ไปก่อนเพราะจะพูดเป็นประเด็นสุดท้ายก่อนปิดสัมมนาวันนี้นะคะ Now let's see the codes. ค่ะเรามาดูที่ codes นะคะหรือพูดถึง style It's all about you, but style-wise. Once you have your values, once you know the meaning that you're gonna give to your actions, you need to work on your style identity. Because by the end of the season, the customer must come back to you, keeping in mind that what is your added value compared to your competitors. So it's very important to have in mind an overall style direction.
นะเรื่องสไตล์ก็เป็นสิ่งสำคัญคือโค้ดนี่หมายถึงสไตล์นะคะเราจะเพราะสไตล์เนี่ยบอกถึง identity ของเราว่าเราเป็นใครการที่ลูกค้าจะกลับมาหาแบรนด์ของเราเนี่ยเพราะเขากำลังจำได้ว่าเรามีสไตล์แบบไหนเขาชอบแบบนั้นเขาก็จะมาที่สไตล์แบบนั้นเพราะฉะนั้นก็คือมันก็พันกันไปสู่ถึงเรื่องของกลุ่มเป้าหมายอยู่ดีนะคะ So Chanel, yes, but yes, this one. Let's come back to the Hermes case study. You see, what are the seasons, what are the collection, what are the markets? Hermes is working on some kind of permanent codes, renewed, revamped, modernized, but you will always find the H of Hermes. You will always find the ribbon of Hermes. You will always find the saddle stitching. Why? Because originally Hermes it was a horsing accessory. Hermes was chosen by Napoleon I in France at the early or late 18th century, because Napoleon was looking for a quality saddle, and by random he met the owner of Hermes, which was a small boutique, and he was very impressed by the quality of the saddle, so he decided to choose Hermes as the official saddle supplier of the Emperor of France, and that's how Hermes started. That's 2.5 centuries ago. ค่ะอันนี้ก็ย้อนกลับไปถึงประวัติศาสตร์ให้เราฟังเลยนะคะว่า Hermes มีที่มาที่ไปอย่างribbon นะคะลักษณะของแถบนะคะแถบผ้านะคะหรือว่า saddle stitching ซึ่งอันนี้พูดถึงย้อนไปถึงประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยพระเจ้านโปเลียนนะคะในปลายช่วงศตวรรษที่ 18 อย่างเงี้ยนะคะที่ท่านกำลังมองหาsaddle เหมือนอานม้าเนี่ยนะคะที่มีการรอยเย็บที่มีความประณีตงดงามอย่างเงี้ยนะแล้วก็ในที่สุดก็มี Hermes เนี่ยนะคะก็คือคนที่นำเสนอสิ่งนี้ให้กับท่านได้นะแล้วก็คีปนะลักษณะเนี้ยต่อมาจนถึงปัจจุบันรอยเย็บลักษณะแบบเนี้ยนะคะต่อมาตัว H เราเห็นอยู่เสมอนะคะโลโก้นี้หรือแม้กระทั่งคงไว้ที่ซึ่งสีส้มเห็นสีส้มนี้ก็รู้แล้วว่าส้ม Hermes นะคะเพราะฉะนั้นเนี้ยคือสไตล์ที่อยู่กับลูกค้ามาโดยตลอดนะไม่ได้ lost ไปไหนเลย You see, and thanks to these style codes, this style identity, you don't even need to have the brand name of the product. You straight away you know that it's a Hermes product. เราก็ The style codes makes the identity of the brand. แบรนด์ของเราเนี่ยคืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องเก็บเอาไว้สำหรับในการกลยุทธ์หนึ่งในการสร้างแบรนด์ Let's take the logo for instance. The logo has evolved. I told you Hermes is a 2.5 centuries old brand, but the universe remains the same. They come from the horsing universe, so you can see from the left to the right the evolution, the graphic evolution of the logo, of the isotype, but it's the same universe. They used to be, and they still are working on saddle leather products. นะเราจะเห็นความเชื่อมโยงกันนะคะของแม้กระทั่งตัวโลโก้ของ Hermes นะคะตั้งแต่สมัยแรกนะคะที่เริ่มมีเมื่อ200กว่าปีที่แล้วนะคะมาจนถึงปัจจุบันก็ยังคีปสไตล์อยู่แบบเดิมทำให้นึกถึง Hermes มาโดยตลอดก็จะเห็นเรื่องอะไรการขี่ม้านะคะมีม้านะคะการใช้เครื่องหนังนะอ่านม้านะคะเลื่อยมาโดยตลอดแม้กระทั่งในโลโก้ปัจจุบันก็ยังคงเห็นสิ่งนี้อยู่ And these codes must be found everywhere, in anything which is related to the brand. For instance, here, from left to right, you have on the left you have in New York the retail store of Hermes, which is, you can see it, I guess, here. This is the retail store of ค่ะนี่ Hermes. ในนิวยอร์กนะคะก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี่จะไปในทิศทางเดียวกันนะสไตล์ของ Hermes นะคะretail store ก็เป็นแบบนี้นะในภาพแรก You find it in communication, in advertising. We are working on this. We've twisted with a modern approach, but you see,
We are working on the horsing modern codes. แม้แต่ในภาพที่ 2 เป็นแฟชั่นนะคะก็เป็นแฟชั่นขี่ม้านะคะชุดขี่ Stitching. นะแล้วก็แม้กระทั่งในตัวผลิตภัณฑ์เองก็ยังคีปอยู่ตรงนั้นก็คือนะตัวกระเป๋าเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น saddle stitching การเย็บแบบอันม้านะคะ And of course on all the sales and commercial tools like the packaging, the shopping bags and so on. หรือแม้กระทั่งpackaging นะคะกล่องหรือว่าถุงของ MS ก็จะอยู่ในสไตล์เดียวกัน The DNA of the brand is made by the style codes, the values, and the success stories of the brand. นะคะและแน่นอน DNA ของบริษัทก็ต้องมาจากสไตล์นะคะมาจากคุณค่านะมาจากความหมายคุณค่าของแบรนด์ของเราแล้วก็นำมาซึ่งความสำเร็จนะคะ The success stories is it's always like okay when you have a product which is successful, please keep it. You don't need to change everything. You mustn't change everything. Year after year, collection after collection. The name of the game, I mean, when you have a good product, keep it. You don't want to shoot a bullet in your foot. You keep it, but you can renew it. นะ success ในที่นี้หมายถึงความสำเร็จถึงแม้ว่าจะออกตัวใหม่ๆหรืออะไรมาก็ตามเนี่ยก็ยังคงควรจะเก็บนะความสำเร็จครั้งนั้นเอาไว้เปลี่ยนได้แต่ปรับเปลี่ยนนะแต่ไม่ใช่เปลี่ยนไปเลยจนไม่เหลือ DNA ของเรา See, for instance, when you look at, I don't know, let's take a jewel example, Cartier. What is the iconic product or one of the iconic product of Cartier? The Panther. Cartier is the Panther. Everybody, you have a look on the original Panther of Cartier, and I was in Emporium yesterday, and in the window display there was the new Cartier Panther. It's very different from the original one, but still, it's an iconic product. Cartier. No, the design, the design of the Panther is very different. So they keep the iconic product, but of course it's modernized, of course it's updated, but you keep your best sales products all the time. นะอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่าง Cartier เนี่ยนะคะก็เก็บความเป็นตัวเองเอาไว้แม้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในคอลเลกชันปัจจุบันนะคะเราก็จะเห็นถึงความเป็น Cartier อยู่เหมือนเดิมนะคะแม้จะมีการปรับเปลี่ยน modernize ในอะไรบางอย่างไปแต่ว่าไม่ได้ทั้งหมด For instance, another example is the silk scarf, the carré by Hermes. It's an iconic product of Hermes, and of course it has been renewed. Of course the graphic design has been changed, but it's still an iconic product of หรือแม้กระทั่ง Hermes. อย่างผ้าพันคอนะผ้าพกผมอะไรของHermes เนี่ยนะก็จะเก็บความเป็นตัวของเขาเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยไหนหรือว่าคอลเลกชันใดๆนะคะเราก็จะเห็นแล้วก็รู้เลยแหละว่าอันเนี้ยนะนึกถึง Hermes Creativity. Why is it important? Because creativity is also that's the most difficult thing to do in business. We have seen that we have to be consistent, we have to keep our values, we have to keep our style codes, the best product and so on. And in the same time, we need to change the collections every season. แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราจะต้องเก็บนะไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จครั้งก่อนหรือว่าจะเป็นสไตล์ต่างๆที่เราต้องคีปเพื่อให้ลูกค้าตามติดเรามาได้ว่าเราเป็นใครเนี่ยนะแต่อย่างไรก็ตาม creativity นะความคิดสร้างสรรค์ที่จะต้องออกใหม่ๆต้องมีและควรจะมีในทุกคอลเลกชันใหม่ๆด้วย See, one question I'm very often asked by successful companies in Europe, in Asia, anywhere is the same. It's David, well, I'm very successful. I'm selling this product like hotcakes, but I have a problem. I am copied by my whatever Chinese competitors or whatever. And you know what I say? Say, great. The best thing that can happen in life for you is to be copied. Because if you copied, it means that you are successful. นะหรือเรื่องของความสำเร็จมีคุณเดวิดก็เคยมีประสบการณ์จากคนที่ได้รับความสำเร็จในแบรนด์ต่างๆมากมายขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเนี่ยแต่บ่นว่าถูกก๊อปปี้
นะคะในเรื่องของการออกแบบเนี่ยฉะนั้นการถูก copy นั่นน่ะคือความสำเร็จของเราขั้นสูงสุดแล้วค่ะเพราะว่ามีคนcopy ของเราไปใช้ The name of the game is not to avoid being copied. You cannot. Nobody can. The biggest, the largest companies in the world, with all their lawyers, they cannot. Nobody can. No, the name of the game is not to avoid that. The name of the game is to season after season being creative, because your creativity cannot be copied in time. The copiers are always late because they need to wait for your new creation. So the name of the game is to keep being creative season after season. การลอกเลียนแบบเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะแม้บริษัทจะใหญ่แบรนด์จะดังระดับโลกขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการถูก copy ได้นะคะแต่สิ่งที่เรามีแล้วเขาไม่มีหรือ copy ตามมันก็คือการ copy ตามหลังเราต้องออกมาก่อนอยู่แล้วแล้วเขาก็ต้องรอเขาทำไม่ทันหรอกค่ะ Any question? มีคำถามไหมคะ Yes, please. Updating traditional. What is it in the simple meaning? Updating traditional. It's all about what I said earlier on. For instance, on the best sales product. Some of these iconic products, like the carré by Hermes. You know the scarf by Hermes. It's an iconic product. It's been on for like 1 century. So it's the tradition of Hermes. It's the culture of Hermes. But so they keep it. Years after years, they keep it, but they renew it. They update it. So they update the tradition. อันนี้ค่ะขออนุญาตแปลนิดนึงจากคำถามนะคะเมื่อกี้ที่คุณถามบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของ updating tradition นะคะขอให้อธิบายเป็นตัวอย่างให้ชัดเจนคุณเดวิดอธิบายถึงว่าการที่อย่างเช่นผ้าพันคอของ Agnes เนี่ยนะคะที่บอลเป็นไอคอนิกแล้วก็ขายดีที่สุดทุกคนรู้จักเนี่ยนะคือแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่มีมาเป็น100 ปีแล้วสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะแต่มีการปรับเปลี่ยนคืออัปเดตให้มีความทันสมัยขึ้นในตัวผลิตภัณฑ์อันนี้แต่ยังคงความเป็น Agnes อยู่ยังมี tradition มีกลิ่นดั้งเดิมแบบเดิมของ Agnes อยู่ค่ะ It's a very important question, the question you ask, because it also depends on your values and on your positioning and on your target. We have seen, for instance, that the classic woman is not too much trends-oriented. In opposition, the fashionista woman is very trends-oriented, which means that if you target the fashionista woman, it's going to be very difficult for you to have an iconic product, because the need for change is so important for the fashionista woman that she's not really interested in keeping or purchasing a product, a similar product. Even if it's updated, she wants to see 100% change all the time. In opposition, the classic woman, she is very interested by iconic products. But the name of the game, as a business person, you want to sell new products all the time, because otherwise, if it's a high quality product, you sell it once in a lifetime, and that's not what you want to do. You want to sell several times to the same person. So, in other words, yes, you must have iconic products, but you have to change a little bit to keep this product updated with trends in order to sell it time after time to the same woman. เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของมันก็ไม่ง่ายนะคะที่จะทำตรงนี้ให้สินค้าขายดีเหมือนเดิมเมื่อเราจะคีปupdating traditions เอาไว้นะคะหรือ iconic แบบเดิมๆเอาไว้เนี่ยนะคะอันแบบเดิมเอาไว้เนี่ยเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายคือลูกค้าของเราด้วยถ้าเป็นอย่างกลุ่มแรกคือ classic women เนี่ยมันก็ง่ายหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้ตามเทรนด์จ๋าขนาดแบบกลุ่มที่เป็นแฟชั่นนิสต้าคือถ้ากลุ่มนั้นเนี่ยเรียกร้องที่จะต้องหาแฟชั่นที่เป็นแบบมีการเปลี่ยนแปลงแบบเรียกว่าเยอะมากเพราะว่าเทรนด์ต้องเปลี่ยนใหม่ตลอดการเอาใจกลุ่มนั้นเนี่ยค่อนข้างจะยากสำหรับผลิตภัณฑ์ที่จะออกมาเอาใจกลุ่มนั้น
แต่พวกของราคาสูงหรือว่ามีคุณภาพสูงราคาแพงอะไรเงี้ยพวกแบรนด์ดังๆเนี่ยก็อาจจะทำงานง่ายหน่อยกับกลุ่มแรกเนี่ยนะคะเพราะว่ามีไอคอนิกนะที่โดดเด่นอยู่แล้วแล้วก็เก็บตรงนั้นเอาไว้ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยไปยังไงของที่มัน long lasting อยู่ได้เนี่ยคนพวกนั้นก็ซื้ออยู่แล้วนะ So now let's go to the last presentation for today, the storytelling. กลับมาที่เมื่อกี้เราติดค้างกันไว้นะคะเรื่องของการสร้างเรื่องราวนะคะให้กับแบรนด์นะ Well, it's storytelling is a very trendy word. Everybody now is talking about storytelling. ตอนนี้คำ Um, ฮิตค่ะใครๆก็ต้องสร้างเรื่องราวให้กับสินค้าหรืออะไรก็ตาม storytelling เป็นเทรนด์ในช่วงนี้ but everybody is talking about storytelling, but I'm not sure everybody understands storytelling, to be honest with you. แต่ก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่าว่า storytelling หรือการสร้างเรื่องราวให้เนี่ยคือหมายถึงยังไงบ้าง When we talked about storytelling, we talked about three complementary things, and one without the others are meaningless. นะคือถ้าเราพูดถึง storytelling เราจะมี3 ส่วนที่สำคัญที่เราต้องดูนะคะ When we talked about storytelling, first of all, we talked about creating the right story. นะอย่างการอันดับแรกเลยคือ storytelling เราต้องเริ่มจากการที่จะสร้างเรื่องที่ถูกต้องก่อน เรื่องราวที่เราจะสร้างต้องถูก That's the real storytelling. Storytelling means creating the right story. นะคือการสร้างเรื่องราวเนี่ยต้องสร้างเรื่องที่ถูกต้องด้วย The right story, what does it mean, the right story? The right story means two things. Right because of your target, and right because of your values. การสร้างเรื่องให้ถูกต้องเนี่ยนะคะสร้างเรื่องให้ถูกให้เหมาะสมเนี่ยนะคะให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้าแล้วก็ให้เหมาะกับ values ของสินค้าเรา Story making is the second step. Once you have the story, you have to make it. You have to physically make it, whether it's in your showroom, in your retail store, online, offline. You have to make it. นะแล้วเมื่อสร้างเรื่องขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องทำนะคะให้มันเห็นออกมานะคะว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นยังไงไม่ว่าจะอยู่ในส่วนไหนของการสื่อสารกับลูกค้าของเรานะ And finally, once you have made it, you have to let the rest of the world know that you have made it, and it's called the story doing, mainly through internet, through the social networks. แล้วเมื่อเราสร้างเรื่องราวของแบรนด์ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราคงต้องให้คนอื่นๆเนี่ยได้รับรู้เรื่องราวของแบรนด์เราด้วย นั่นก็คือการที่จะเผยแพร่ออกไปนะคะสู่โลกภายนอกสู่กลุ่มลูกค้าอื่นๆด้วยนะคะโดยผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะอย่างเช่นเป็นตัวอย่างหลัก So very quickly, we're gonna see what is storytelling about, how to tell a story, how to work on digital or social media, and what are the success factors of retail storytelling. No need to translate. First of all, what is the storytelling about? It's about telling a story, right? Storytelling, it's about telling a story. And it's maybe the oldest or one of the oldest ways of communications. Human beings have always told stories to human beings. ค่ะ storytelling นะการเล่าเรื่องก็คือการสร้างเรื่องเล่านั่นเองสร้างเรื่องเล่าเรื่องราวเรื่องเล่าขึ้นมา What has changed is not the fact that human beings are telling stories, it's how you tell stories. มันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามนุษย์สร้างเรื่องไงแต่มันเกี่ยวกับว่าเล่าเรื่องอย่างไรนะที่สำคัญคนเราเล่าเรื่องยังไง Most of the current successful storytellings are based on or are working on leverage effect, based on very old cultural stories or even legends, tales or myth. น
นะเวลาสร้างเรื่องนะคะเรื่องที่มีเรียกว่าเป็นจุดแข็งในการสร้างเรื่องเล่าก็มักจะต้องย้อนกลับไปเล่าถึงเรื่องที่เกี่ยวกับตำนานนะคะหรือว่าเรื่องราวในอดีตหรือว่าเป็นมิตนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรียกว่าอะไรดีย้อนไปถึงเรื่องราวในอดีตนะคะความสำคัญตำนานต่างๆ See, for instance, here on this picture we have Miss Chanel, Miss Coco Chanel, because the whole storytelling is about the emancipation of women, the small black dress, the independence of women. It's based on this. It's not a myth; it's the reality. But it's based on this cultural need for freedom. นะคือย้อนกลับไปการสร้างชุดนะสีดำชุดดำนะคะของชาแนลเนี่ยนะคะเป็นตำนานนะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตนะชุดนะคะที่มันต้องมีเรื่องราวเก่าอะนะคะ But what is it for, this storytelling? What is the main purpose of storytelling? วัตถุประสงค์หลักสำคัญเพื่ออะไรในการสร้างเรื่องราวนะคะ It's about mainly, and that's the most important thing in business, it's about creating emotions, creating an emotional link with your customer. That's key in business. การสร้างเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารทางอารมณ์ความรู้สึกกับลูกค้าค่ะเป็นเรื่องสำคัญที่การสร้างเรื่องราวมีบทบาท To my mind, it's one of the main weakness of Thai companies. We have in Thailand more and more great designs. With the history of Thailand, it's about design, it's about paying attention to details, it's about crafting techniques, it's so rich. But the ability to communicate about this know-how, this heritage, and the ability to create an emotional link with your buyers, very few companies are able to do that. Very few. Not enough to my mind. And for me, it's the major weakness of Thai industry. นะในธุรกิจอุตสาหกรรมของไทยที่เป็นจุดอ่อนที่คุณเดวิดมองถึงก็คือเรื่องของการอ่อนในเรื่องของการสื่อสารนะคะเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์จริงๆแล้วเราเนี่ยมีประวัติศาสตร์อันยาวนานมีเรื่องราวมากมายที่เป็นอดีตที่นำเป็นเรื่องเล่านะนำมาเป็นจุดแข็งของผลิตภัณฑ์เนี่ยได้นะไม่ว่าจะเป็นโน้ตฮาวหรืออะไรต่างๆก็ตามนะคะที่เรามีแต่ว่าการสื่อสารที่อ่อนไปยังไม่ถึงขีดที่คุณเดวิดมองว่าน่าจะไปได้ดีกว่านี้นะคะ Storytelling is also about making you different or enhancing your added value. นะคือนอกจากนี้ storytelling ก็คือการที่เสริมสร้างนะคะทำให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่าของตัวผลิตภัณฑ์ของเราตัวแบรนด์ของเรานะเรื่องเล่าเนี่ยมันจะช่วยตรงนี้ Because storytelling is about emotions. If you provoke emotions, it means that somehow you have understood or you have identified a value bridge between your customers' values and your values. Otherwise, you cannot provoke emotions. คือ story เรื่องเล่าเนี่ยนะคะมันสามารถเชื่อมโยงได้เมื่อมันกระตุ้นอารมณ์นะคะของผู้ซื้อได้เนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงความรู้สึกนะคะนะคุณค่าของสิ่งของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเข้ากับความต้องการนะคะหรือสิ่งที่ตัวลูกค้าเนี่ยมีอยู่ได้ดียิ่งขึ้น And if you have understood the value bridges, it means that เหมือนการสร้างสะพาน you are able to give meaning to your communication, which is very important. นั่นก็คือเมื่อมีสะพานเชื่อมโยงระหว่างผู้ผลิตอย่างเราแล้วนะคะกับผู้ซื้อแล้วเนี่ยก็แน่นอนว่าจะสื่อสารนะให้รู้ถึงความหมายนะรู้ถึงคุณค่าได้อย่างดียิ่งขึ้น And because you have done this, you are then able to work on customer loyalty. People will understand what you are doing, will understand who you are, and they will come back. If they like what they've seen the first time, they will come back. And this is exactly what you want to do in life. You want your customer to come back again and again. และเมื่อลูกค้ารับรู้แล้วว่าเราคือใครเราทำอะไรเรายังอยู่ใน
คุณค่าแบบนั้นอยู่เนี่ยแล้วเขาถูกใจเขาชอบเนี่ยจึงเกิด customer loyalty ขึ้นก็คือเขาจะกลับมาหาเราเองนะคะ We have made a survey last year about storytelling, a European survey, and basically 33% of customers in Europe are keen on purchasing, so it's 1/3. So we are not talking about the quality of product, we are just talking about storytelling, and 1/3 of the total European customers are willing to buy products which tell a story. ค่ะ 33% จากการสำรวจของ Almost half of them, 48% to be exact, are willing to buy products that makes them dream. แล้ว 48% นะคะก็คิดถึงว่าทำให้เขาเหมือนกับฝันนั้นสำเร็จเป็นจริงอะนะคะก็จะเป็นลูกค้าที่เป็นกลุ่มนี้นะอีก 48% And why is that? Because you are able, through storytelling, to create an emotional link. Emotions between you and the customer is the most important thing. เพราะแน่นอนว่าสะพานนั้นก็ทำหน้าที่แล้วนะคะเชื่อมโยงความรู้สึกของระหว่างผู้ผลิตนะคะกับลูกค้า What is the best place for storytelling? We have made another survey in Europe, and well, the best place it's in your window display if you have retail stores. And so number 1 is the window display. Number 2 is inside your retail store, and number 3 is on your website. แล้วสถานที่ล่ะคะที่จะ inside the shop. นะอันดับที่ 2 ก็คือเมื่อเข้าไปอยู่ภายในร้านแล้วแล้วก็ในอันดับที่ 3 นะคะที่จะช่วยได้ก็คือทางอินเทอร์เน็ตนะคะ3 ลำดับ How to tell a story? Well, you have many ways to tell stories. The first way is to work on lifestyles and to change a little bit, like to be like a magazine. You know, a magazine. It can be a monthly or weekly magazine. The content change every week or every month. Well, here the store change every time you have a new collection. It's a new concept. It can be on holidays. It can be on wellness. It can be on art. It can be so to change your retail design. Every time you change the story, you change the retail design. ทุกครั้งที่เปลี่ยนแปลงเรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าถึงนะคะเราก็จะต้องเปลี่ยนดีไซน์ไปด้วยเพื่อให้เข้าถึงอารมณ์ลูกค้านะคะนี่ก็คือเป็นถามว่าทำอย่างไรในการที่จะเล่าเรื่องราวมีวิธีอย่างไรบ้างนี่ก็เป็น1 ตัวอย่าง You can also work on heritage and know-how. If you have a real history to be shared with your customer, I think it can be very interesting. Examples, maybe not need to translate this. Of course, I've chosen an example outside the jewels industry, just to show you that everybody is working on that. For instance, Levi's, in its flagship store, is working a lot on its history through LCDs. You have also interior decorations companies like Habitat in France. But the name of the game here is to be very selective. You have, for instance, a lot of archives, a lot of products. Please be selective. If you want to communicate on your history, you have to select iconic products and maybe how you have renewed the iconic products. That's something that could be very interesting. You can also tell a story through the selection of one single product. For instance, here Adidas is working on storytelling. It's transforming the design of its shop in urban tennis courts, very much inspired by Wimbledon, and that was made for the launch of this new Stan Smith collection. You can also work on trying to, and that's something very smart to do, trying to get your customers involved into your story and the background of the story. For instance, you can work with all these like new technology, virtual reality. Dior has launched a new storytelling recently, asking its customers to discover the backstage of the latest catwalks through this virtual reality mask, and it has been tremendously successful.
every time you manage to get your customer involved into the real things, it's always successful because you are sharing things with your customers. What about the digital? The digital, I will need 1 week to speak about the digital. The digital is something very important because thanks to the digital, thanks to the social networks, thanks to the web in general, you make your story viral. And that's, once you have created the story, you want this story to be shared with everybody. So nowadays, there is no storytelling without digital storytelling. โอเคอันนี้สำหรับวันนี้ขอให้แปลนะคะก็คือปัจจุบันนี้ถ้าก็ขอบคุณที่มีดิจิทัลมีโซเชียลเน็ตเวิร์กมีอะไรต่างๆนะคะเพราะว่าไม่มีสตอรี่เทลลิ่งไหนที่จะนำเสนอไปได้โดยไม่มีสตอรี่เทลลิ่งโดยผ่านดิจิทัลค่ะคือเราจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์เสริมเข้าช่วยนะคะในการที่จะนำเสนอเรื่องราวของเราไปสู่ลูกค้ากลุ่มใหญ่นะโดยผ่านเครื่องมือเทคโนโลยีสมัยใหม่แบบนี้ Maybe just to, two examples of amazing storytelling. It's L'Occitane. Why? Because whatever the angle, whatever the way the customer gets in touch with the brand, it's always an amazing storytelling. You go to the retail store, you go to department stores, to corners, you go online to their website, you go to blogs, you go everywhere. They are always consistent, they are always enhancing their values, and they are always giving you emotions through their storytelling. It's just one of the best examples of nowadays successful storytelling. ล็อกซิตานก็เป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งเลยนะคะไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะรีเทลสโตร์หรือว่าจะไปช็อปหรือในห้างหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะเห็นว่าล็อกซิตานนำเสนอเรื่องราวของแบรนด์เขาได้อย่างดีเยี่ยมนะคะแล้วก็เหมือนกันในทุกๆที่ Another one in the sports universe, which is very successful in storytelling, it's Quechua. Why? Because they have a very comprehensive digital strategy through blogs, websites, online magazines, and web TV, and they are really professional in storytelling. อันนี้ก็เช่นกันนะคะสำหรับแบรนด์เกรชัวนะคะก็ใช้อันนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าช่วยไม่ว่าจะเป็นบล็อกนะคะหรือว่าเป็นออนไลน์ทีวีนะคะแมกกาซีนดิจิทัลแมกกาซีนอะไรต่างๆนะคะก็จะช่วยนะในการนำเสนอ storytelling เนี่ยออกไปสู่ลูกค้ากลุ่มใหญ่ได้มากแล้วก็มีประสิทธิภาพมาก Just to finish this storytelling is about, first of all, an image and some contents in order to support this image. storytelling เป็นเหมือนกับภาพของแบรนด์นะคะที่จะช่วย things and I dislike other things. นะตอนที่คุณเดวิดเห็นอย่างเช่นตัวอย่างของBangkok James Jewels เนี่ยนะคะเขาชอบบางอย่างไม่ชอบบางอย่าง When I see, I understand the overall design of the visual. See, I'm talking about the ring with the ruby and so on. I understand the story. I understand that we are talking about a gems and jewelry destination. I understand that. คืออย่างเช่น Yeah, take it from this. Okay. You see, the storytelling starts with the image. เริ่ So มจากภาพ this is the image. This is the image of the fair. A fair, for me, it's like a brand. It's a brand that hosts thousands of brands. You guys, you are the thousands of brands or hundreds of brands, all the exhibitors. But you belong somehow in the eye
the buyers, in the eyes of your customer, you belong to another brand because you will display, you will exhibit in a fair named Bangkok Gems and Jewelry Fair. So for me, the fair is a brand. It's the umbrella brand. Hence, we have talked about values, we have talked about branding, we have talked about storytelling for brand. So for me, the fair should have the same. เช่นกันนะคะคือคุณเดวิดมองว่าแฟร์ก็คือแบรนด์อย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดกันมาเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็น storytelling เป็นอะไรต่างๆที่เราได้ดูกันมาเนี่ยก็ควรจะต้องอยู่ในนี้เช่นกันนะอย่างเช่นอันนี้เนี่ยภาพเนี่ยก็เป็นตัวบอกแล้วว่าเกี่ยวกับอะไร So งานนี้หรือหมายถึงแบรนด์นี้เนี่ยคืออะไรได้เห็นภาพที่เป็นวิชวลที่ช่วยเชื่อมโยงนะคะเห็นกรุงเทพนะคะเห็นเจมส์นะคะเห็นอัญมณีเข้าใจได้ว่าคืออะไร I understand there is also somehow we have seen the importance of emotion in storytelling and well the mix of the tradition, the Thai culture, the modernity, the business, the gems, somehow it creates the beginning of an emotion to me. So สำหรับเขาโอเคนะคะเพราะว่าเห็นจากภาพเนี่ยเราก็จะเห็นถึงประวัติศาสตร์ของไทยนะคะเชื่อมโยงกับความทันสมัยนะคะและผลิตภัณฑ์นะคะที่กำลังจะนำเสนอในงานแฟร์ก็คืออัญมณี So for me as a professional it's a good start. ก็เป็น It's interesting. เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับคุณเดวิดที่มองเห็นตรงนี้ That's the good thing. Now let's talk about the bad things. ตอนนี้มาดูสิ่งที่เขารู้สึกว่าน่าจะมีอะไรการปรับเปลี่ยนจากตัวอย่าง The bad thing, even if you are not professional, you might have, it's about communicating the obvious and the non-obvious. And the non-obvious feelings and emotions go through, this is the obvious thing. But the typography, the writing, is the support for two things. Is the support for a message and is support also of an image. Are you using a modern typography or are you using an old one? Well, for me, this is an old typography. So the image that I might perceive is that this is not a fair for advanced products, but old stuff. Is it the image you want? I'm not sure. นะอย่างที่ได้เรียนไปนะคะภาพเนี่ยก็คือมีส่วนสำคัญและตัวจริงๆแล้วคาดว่าทุกคนก็คงพอเข้าใจนะคะคือในเรื่องของฟอนต์ที่ใช้นะคะมันก็ค่อนข้างจะไม่ไปในทิศทางเดียวกันนะคะก็สำหรับเขาเนี่ยมันยังต้องมีการปรับเปลี่ยนอยู่นะคะมันไม่ทันสมัยมันยังไม่ได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนนี้ตัวนี้โอเคอยู่สื่อสารเนี่ยได้แต่ในเรื่องของการลิงก์เข้าสู่อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยอย่าง The second thing that I might want to improve is okay. What is the mission of this brand of Bangkok Gems Fair? The mission is for me a great mission. It's, if I'm not wrong, to become, and if I remember correctly, to become the third largest fair in the world, and in the meantime, to be creative. Well, if you mean that, it's a status. Hence, the image of the fair must enhance this mission to become the third largest fair in the world. I'm sorry, but when I see these small things here, it's not a powerful statement. It's okay, I might find some small stuff in the fair, but this is not the fair where I'm going to make business. You understand the importance of the image and how all the things must be consistent to each other?
ค่ะสำหรับเรื่อง อันนี้แปลขอแปลคร่าวๆแล้วกันนะคะก็คือการปรับเปลี่ยนของตัวดีไซน์เนี่ยนะคะถ้าเรารู้ว่ามิชชั่นสำคัญเป้าหมายสำคัญการทำงานของงานเนี้ยคืออะไรเนี่ยรูปเนี้ยก็ควรที่จะต้อง represent สิ่งนั้นมากกว่านี้เราต้องทำให้มันแข็งกว่านี้มีพลังมากยิ่งกว่านี้สำหรับคุณเดวิดมองไม่เห็นพลังตรงนั้นนะไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดอะไรบางอย่างสำหรับเขายังไม่ใช่ See, too much information kills the information. If you have one detail, you want it to make feminine, you want it fine. But if you have too much things, I focus on the small things and not on the most important thing. So it's all about finding the right balance between what you want to communicate, what is the first message, the second message, the third message. Because in communication nowadays, you don't have only one message. It's too basic. You have several messages. And this is what design in communication means. This ability to communicate on several levels with the same visual. It must be done by the best professionals because, for me, it's your image. You cannot spoil, you cannot save money on your image. It's the most important thing. การมีรายละเอียดมากไปเนี่ยบางทีมันก็ทำให้หลงทางไปได้ว่าเป้าหมายหลักที่ต้องการจะสื่อสารเนี่ยคืออะไรนะคะฉะนั้นหลายสิ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ไปสู่ในเมสเซจหลักหรือสารหลักที่เราต้องการจะสื่อออกไปสู่คนที่มองภาพนี้เข้ามาตั้งแต่แรก You see, the colors, for instance, I understand. The red color is a good color. And you know what? It's a trendy color. It's very much in trends. And I understand why the ruby and so it's the right color. But the tone of the color is the wrong one. The color is right, but the tone, this is not right. This was 5 years ago. This is not the right tone. So, as a buyer, if I'm in fashion, I say, these guys don't know fashion. They don't use the right tone. I would like you to understand that first level, second level, third level, fourth level, why not? Everything matters. Every single detail in a key visual matters. พูดถึงเรื่องสีนะคะก็นิดนึงแล้วกันเอาคร่าวๆนะคะสีก็คือสีแดงถูกต้องสำหรับเทรนด์นี้แต่โทนของสีนั้นไม่ได้นะคะโทนของสีแดงนั้นยังไม่ได้แต่ happy ที่แล้วไม่ใช่ตอนนี้ happy ที่แล้วได้ ตายไปเลย Okay. So no, but it was just don't get me wrong. To be honest with you, I see some improvements in this visual compared to what I've seen a few years back. There are some improvements. The point is to say, I believe there is also a margin for additional improvements. And I just wanted to highlight the fact that when we talked about communication, when we talked about storytelling, there are several levels that must be addressed in the same time. And this is something very difficult to achieve. But this is something very important. Very, very important. Because the existing buyers, they don't really need that. They know you already, and they will come back. But what about the new ones? I believe you want new buyers, right? This is the challenge of this fair, to attract new buyers. The new buyers, they don't know you. So it's going to be very risky not to have the best professional image for these new buyers, because these new buyers, they might misunderstand the added value of the fair. And this is what communication and storytelling is about. To avoid misunderstanding, to give emotions, and to make buyers come and buy your products in the fair. All right? So, do you have any question? So I would like to thank you a lot
for your patience, for the time we spent together. And now, if you have stories or additional requirements, storytelling is about telling a story. So tell me your story. Thank you, guys. Cheers. ขอบคุณ ข ครั อบบ คุณค่ะ